Bia rɛy, bia rɛy, bia rɛy. Thilɛ ŋa music, thilɛ ŋa dit. Kä kuɛ tuar bä. So bia rɛy, cɛ luny raar kɛ topic lar yɛ. Ya, kä ŋa gua̱a̱ mɛn tɛmɛ. Ɛ thaa diɔ̱k mi tekɛ 07 kä ŋa? Kä UK. I think kä Nairobi. Ɛ thaa di kä Nairobi, ɛ thaa 5, thaa 5. Kä South Sudan kuɛ la thaa 4. Yeah. Luaŋä kɔ bia nɛmɛ bia jɛ cia. Kä mɔc ŋä kɛ Sam Gattuang. Cɛ luny raar. Luaŋä kɔ bia cia kä bia ŋä mɔc kɛ Sam Gattuang. So cɛ luny raar ɛ tɛmɛ ti di la ti cikɛ news. Tɛkɛ topic mi nɔŋä raar kä tɛkɛ damar kɛl mi bi ŋä join plus yɛn ɛ ti kɔ̱kiɛn kɔn gur yɛn ɛ guamɔ. Mi wi̱i̱ wä liɛŋ thin ɛ gɔaa yɔn topic. Kä biɛ go̱r ɔ bi ruac thin. Bi bɛ rɛy. Bi rɔɔdu, bi request bi lat ba ji̱ nɔ rɛy. Topic ruac kɔn thin. Cɛ bi jäny. Topic ruac kɔn thin ɛ topic mi tɔt. Kä ɛ topic mi di̱i̱t. Ce̱tkɛ mi ca lar yɛ mi naan kä läri, ram mi ci läri cikɛ liŋ. Ca lar yɛ wä banɛ ruac kɛ topic. Taxi driver kɛnɛ hotel manager. Dee na kulɛ thiec ɣöö nɛnɛ, who is taxi driver? Kä who is hotel manager? People of Ethiopia, mal mi gɔaa cɛ India ner kɛ mal mi gui̱i̱ŋä kä Ethiopia. Thank you so much. Thank for watching. Ya, la topic amɛ dee liɛŋ ni dee na dee kɛ cuɔ̱ŋ. Lakin mi nööŋä jɛ raar kɛ jɛ tɛkɛ luɔt. Thank you so much, dear. Thank you. Thank you, sis. Thank you. Cuɔ̱ŋ a naath, but ji̱n yɔm i̱ wi̱cɛ wä liŋ biɛ ŋa̱c i̱ ɣöö jɛn. Ro̱ŋ ɛ puc in ɣöö jɛn den ɛ ruac rɛydɛ. Kä ɣöö jɛn cɛ yɛ bi cuɔ̱ŋ kä go̱o̱rɛ jɛ bä ram ɛnan bi nɛy nɛmɛ bi nɛy bɛ ruac thi̱n kɛɛl. Ba nöŋ rɛy jɛ a cä nɛn cɛ ben kä live. Taxi driver ɛ gua̱n cieŋ. Hotel manager ɛ man cieŋ. Hotel manager ciɛ taxi driver ɛ jɛn wi̱c. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p i̱ nyuuth na dup diaal ti kɔn jɛl kɛ na whether ŋuɛth ɛn duɔ̱ɔ̱p ciɛ puɔthɛ. Ɛ jɛn la no̱o̱ŋ report. Ya diɛɛr cuŋni ma bi nöö rɛy. Ya bi nöö rɛy. Cä i̱ ŋa̱c cä i̱ nɛn ciɛ ci request ciɛ lat. Thank you so much. A jɛ ram nan la bo̱o̱th naath. Ɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ ŋuɛthɛ. Ɛ jɛn ku report la no̱o̱ŋ kumɛ wei. I̱ yɔɔn taxi driver mɛ kɛnɛ hotel manager kɛ ji̱ business a kɛl kɛ family. Kɛ go̱o̱rɛ jɛ bi li̱eŋ ni biɛ kulɛ naŋ kɛ family. Ci hotel manager cɛ la man cieŋ, taxi driver mi kunɛ diaal kɔn kula kualɛ nööŋ ba accommodate rɛy hotel kä bi ben mi̱th kä cualkɛ cɛ cua gua̱n cieŋ. Kɛnɛ ti da̱r rɛw ti̱ti̱ kä kɛnɛ ti kɔn piɛth kɛnɛ ti kɔn kula gaatkiɛn. Bi rɛy gaatkiɛn tekɛ gat mi business, bi rɛydiɛn tekɛ gat mi politician, bi rɛydiɛn tekɛ gat mi ŋäc ŋɔa. Bɛ la pastor kä community. Kä bi rɛydiɛn tekɛ gat mi kui̱ ŋɔa bä, bi rɛydiɛn tekɛ wään, kä bi rɛydiɛn tekɛ gat mi ŋäc mi jiääk mi ci dee tuɔɔk la wä bɛ jiääk cieŋ bɛ kä gam. Kɛn dee diaal rɔ dap kɛ kɛn jɛn ku yɛn la liŋɔ ji̱ tekɛ tuɔɔc. Ɛn tämɛ community dan kɛɛliw kɔn Nuääri. Canɛ pɛn kä mi cɔal i̱ ɣöö lar kä jɛ ci gaat cikɛ jiɛ. Tërɛ mi gaat yɛr kɛ taxi driver. A jɛn ci gaat gɛr ko̱dä mɔ. Ala ɣöö jɛn känɛ cieŋ känɛ family kɛɛliw känɛ bo̱th kɛ duɔ̱ɔ̱m agɔaa ciɛ bo̱th kɛ rɛy ŋuɛɛny. Ciɛ gaat yɛr kä hotel manager. Cärɛ mi hotel manager känɛ gaat ci la dholi nyiet känɛ kä nyuɔth ɣöö yɛn. Mi te gat nyal te cäŋ la ruac jɛ nɛ. Kɛ ca jɔwdɛ bi liŋ a jiɛrani. Gat nyal mi ca jɔwdɛ ca liŋ a jiɛrani kɛ jɔw mi jiɛ kɛ language mi jiɛ mi ruac jɛ kɛ jɛ. Ca jɛ la kuɛn kɛ. Gat nyal mi känɛ thaal känɛ gat mani känɛ kɛ tuk kɛ thädɛ känɛ cäŋ. Mäni cieŋ la dhɔrɛ bä. Cɛ na dɔw luäŋ kɛ thädɛ kä thi̱n. Cärɛ mi kän hotel manager känɛ latdɛ nɛ mɛ. Kä jiɛ community min wa ci gaat cikɛ jiɛ kɛ jɛ tuɔɔk wi̱ni. Tuɔɔk kä hotel manager ciɛ tuɔɔk kä taxi driver. Ko kɛ nɛy ti da̱r rɛw ti̱ti̱ mi ci wee guiy kɛn tɛmɛ. Ɛ hotel tɛ ti ŋuan ti kumɛ. Hotel ɛ jɛn an ɛ jak nɛy da̱a̱r rɛw ti kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ cieŋ kɛ ɣöö kɛn bikɛ te cäŋ kä jɛn ɛ jak kä kɔ bɛ kä da̱. Kɛ hotel kuɛ kɛ accommodate kɛn da̱a̱r rɛw diaal. Mi ci taxi driver cɛ jath rɛ cɛ pec cɛ lar ɣöö ŋäni jayɛ kä Juba wa kä Jonglei wɛ kä capital city duŋ Jonglei State la Bor. Kä jɛn dɔ̱ŋ cɛ wä ca accommodate hotel. Ɛn puɔ̱nydɛ hotel manager a jɛ ram ɛn tekɛ bok. Te bok man cɛ te ciöt man cieŋ ca accommodate rɛy hotel ɛn ɛmɔ kä hotel room te thi̱n. Kä te ciöt gua̱n cieŋ te thi̱n. Mi cɛ bä raar ɛn puɔ̱nydɛ hotel manager a cɛ bɛ lɛp cɛ man cieŋ cɛ bɛ jiök ɣöö cɔwdu mëë jiɛn cɛ wä kä Jonglei. Ja kä rum ɛmɛnɛ ŋa̱n derɛ ko̱r derɛ nööŋ. A wanɛ mɔ cɛ family cɛ moc ŋu, cɛ moc wä jɛn cɛ däk piny. Mi ci wä guiy jɛ bä yɔp bä kä taxi driver a jɛ ram nan kap na. Mi cɛ ben la wä jɛn puɔ̱nydɛ cɛ ciek cɛ kap cɛ naŋ kä hotel. Ci hotel manager wä gɔ̱a̱r piny. Ca wä cɛ wut bä nyɔk a kap cɛ kap kä hotel. Mi cɛ ciek wä nyɔk kɛ loc raar i̱ ciek wä nyɔk kɛ ciek dɔ bɛ loc ni cäŋ. Kä cɛ wä ruac kɛ ciek däärɔ cɛ jiök hotel nan ti thi̱n ti yɛn thi̱n kɛɛl yɛn ɛ partner du. Cɛ ŋu nööŋ cɛ riɛk cɛ nööŋ. Kä nɛy ti däärɔ ti riɛk kɛn mi kukɛ lɛ det kä hotel kɛl. Cärɛ mi riɛk tɛk kɛ hotel manager. Ciɛ cärɛ kɛ mi riɛk puɔ̱nydɛ tɛk kɛ taxi driver. Kɛn diaal kɛ families. So kä nɛy ti däärɔ ti kä nɛy ti kɔn jakä cieŋ kɔ bɛ gɔaa kä kä nɛy ti kɔn jakä cieŋ kɔ bɛ jiääk. Ruac ɛmɛ go̱o̱rɛ jɔwä banɛ bɛ ruac thi̱n. I̱ yɔɔ mi ji̱ ram mi pɛl bi cuɔ̱ŋ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö ɛn jiääk gan ɛn ŋɔn wiee kɔn kɛ jɛ kä community dan. Tuɔɔk wi̱ni. Tuɔɔk kä hotel manager. Ciɛ tuɔɔk kä taxi driver. So ruac ɛmɔ jɛn ɛn banɛ ruac thi̱n. Ɛn täämɛ bä ram kɛl ciɛ nɛy da̱r rɛw ti kɔn ɛ ca ŋä mɔc kɛ request ɛ kɛn bä kɛ no̱o̱rɛ. Kä ruac ɛn banɛ ruac thi̱n ɛ la ɣöö jɛn gɔaa ɣöö bi ram kɛl bɛ la ciek kä yɛn män ti la män nuääri. Bia kui̱ kä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ɛn puɔ̱nydɛ ɛn hotel manager. A jɛn ɛ la kum ŋɔ man cieŋ a jɛn yɔr bɛɛl. A jɛn yɔr many tamni. Mi luni ɣöö man cieŋ mi känɛ ŋɔani känɛ kä kum. Dee ti tekɛ gaat dee jiɛ. Man cieŋ mi känɛ gaat känɛ kä ŋi̱i̱c känɛ gat dhuath jiök ɣöö ji̱n ci dee mi̱th raar kä hotel. Gat ɛmɔ derɛ pi̱th kɛ ɣöö jɛn run mi cɛ tekɛ mi cɛ jiɛ derɛ a lɛth yɛ kä jiɛ bɛ cɛ gaat kɛ dee wä luäŋ kɛ rum. Man cieŋ mi känɛ gat nyal känɛ nyuɔth ɣöö ji̱n a thäni gaat mɔrikä mi wä wä cieŋ bä cɛ cɛ ca̱ŋ a bä luäŋ kɛ thätdä kä cɛ cɔwdɛ bä luäŋ thätdä kä cɛ gua̱n thudɛ bä luäŋ thätdä ɛn man thudɛ. Gua̱n cieŋ a jɛn gui̱c cieŋ. Mi känɛ na bo̱th kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa. A känɛ kɔn ja̱r i̱ ŋuɛ̈ny a jɛn a bɛ duɔ̱ɔ̱p kulɛ jakä puɔthɛ. Ŋot is still ci hotel manager cɛ duɔ̱ɔ̱p ni jäl i̱ cɛ dee ŋa̱c ko̱ kɛn diaal kɛ gaatkɛ. Bia lɛy ni duer ɛn däk gaat ciɛ ŋa̱r gaat ŋa̱r kä community dan kä mi naŋ kɔn kä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ today. Canɛ loc kä rɔɔdan. Ci gan mi tɔt cɛ wä kä gua̱n. Mi la gua̱n dɔɔndɛ kuɛɛnɛ jɛ. Kä ci cieŋ mi di̱i̱t cɛ wä kä gan mi la pekdɛ kuɛɛnɛ jɛ. Ɛ riɛk tɛkɛ hotel manager. Ciɛ riɛk tɛkɛ taxi driver. So bia ruacnɛ thi̱n bä ram ɛ ba kun rɛy kä mi ji̱ ram mi ti kɛ wee liŋ bä kä ci topic ciɛ liŋ bi bɛ rɛy ruacnɛ thi̱n ɛ topic ɛmɛ. A jɛn an ɛ jak community dan kɔ jɛn cɛ cop kä gua̱th ri kɔn te kɔn thi̱n ɛ tämɛ nin kɔn ti ci tuɔɔk kä ri ni da̱r rɛw ti ti kä community dan. Duŋdɛ ɣöö cä bi ruac kɛ jɔw nan dee ruac kɛ ŋä. Ci dee ruac kɛ rat dee diɛn bä ruac kɛ jɛn kui̱ kä mi ci ɣän kä hotel manager. Kɛnɛ taxi driver kɛ kɛnɛ kɔn dak kɛ wä wä kɛn. Riɛk tɛ wi̱ni. Ɛnɛ ci riɛk kuan nöŋ rɛy. Oh, wow. Hi, dear. Hello. You good? Welcome. Yeah, thank you. Yeah, welcome. Thank you. Pleasure to see you. Ci lɔcdä tɛth. Gal man ŋän bä. Yeah, so guamɛ ba kam ji̱ kä nɛ kɔn diaal ka guidu. Bi rɔɔdu lar, bi ciötdu bi lar nɛ kɔn diaal kɛnɛ guanan in ruac ji̱ thi̱n. And then bi ci wä kä topic kä hotel manager kɛnɛ taxi driver. Bi kui̱ in lat di mi cuŋ in la wä ji̱n taxi driver. Bi nɛ kɔn lar wä taxi driver cuɔnɛ jɛ nɛn. So mi wä te ram mi wä te piny yɔ mi la hotel manager bɛ ben nhial. Ŋän yɔ ŋän judge. Gɔaa. I hope ŋän liŋ ŋä te ba kɛ jɛ. Liŋ a ji̱ gɔaa lɔŋ, yes, liŋ a ji̱ lɔŋ. Also nɛ kɔn ti kɔn ti guɛy kɔn ba. Ram mi dɔŋ mi bi ji̱ kɔn liŋ gɔaa ba. Dee gɔaa ko dɔŋ dee rɔ nyuuth kä dee lat ko mec kä lɛ. Mi dɔŋ jɛ liŋ kɔn kɛ gɔaa ŋa̱ diɛ. Gɔaa lɔŋ kua ben kä cu däŋ la rɔ yɛ. Ɛn cua ŋä wiɛ kuɔm biɛt. Currently ta̱a̱ kä Juba. Ɛn Nuer TV, something ma gɔaa lɔŋ ni kam raar. You have been listening. Tana tena liŋ piny ŋanä. Ta̱a̱ kuën ni jɛ. Lakin ta̱a̱ na de kɔn liŋ jɛ gɔaa. Ya already a ŋa̱c kɛn topic ko lun no di. Again, ram mi key liŋ a gɔaa, you need to also be time bi naŋ. Ku juk bɛ nyɔ refresh, nyɔ car a gɔaa. And the word of driver and also team manager. So clearly, a lar kɔn already ɛn Nuer TV ko ɛn hotel manager ɛ man cieŋ, ɛn driver ɛ gua̱n cieŋ. It's very clear. So ŋän a ji̱ ram mɔ liŋ kɔ mɔ. As a third kɔn yɛ point out ti yar kɛ community dan. Ŋän a kurɔ mɔ pek mɔ ji̱n ciek. Wër kɛ pek hotel manager. Bi dueer kɔn guiy tɔ dueer driver. Go̱rkɛ dulkɛ piny. Nɔ wal wä bi nhial. Ya, kuɛ cio̱dan, kuɛ jɛ cia, kuɛ cio̱dan, kuɛ jɛ cia, kuɛ cia, kuɛ cia. Nɔ wal bi ben nhial la ni kɛdun. Yɛn hotel managers ni mi mɔ cuɔndun. Mi kulɛ duera mi nɔŋ de support de la nakɔn. Dee gua gua mɔn. Ɛŋɔ nɔ kua ben kä topic already, of course, kɛ dee la hotel manager. Bɛ la driver. Hotel driver. Obviously. Obviously. Ŋa̱c jɛ wä bi la driver ni wän. Ni mi ci nɛn ŋa̱c jɛ bi a driver. So, ɛŋɔ nɔ as a driver, te mɛl gir. Mi kui̱ gua wi̱i̱. Wi̱i̱ kɛ gɛɛrɛ dee du gua ŋäc wi̱i̱ thi̱n. Kän nɛy di naŋ nɛy di ŋäc luɔt yɛn one by one. So yɛ ku cuk in guɛc jɛ cuk thi̱n kä hotel la driver, who is also the father. Ɛ kua cuk caŋ kä my hotel. Before ka̱n pi̱k kän ma ti ka̱n ni jɔ nyuuri. So I have to also watch out. Bä guic rɛy hotel. Is it clean? Ca rial kä. Tɛlɛ manager puɔ̱ny guic latdɛ. Let's say mɛ ya nyɔm mɔc muc kut. Tekɛ latkɛ. Te gikɛ da around there. Wä yɛn latkɛ lo hotel yɛ dee käp yɛn. Along tekɛ ram dee luä. Let's say now ma ciek tɛ cäŋ. Dapɛ dhɔl kä dapɛ nyiek. So ma ji̱n dhɔl di wä pek guur. Di wä cor ŋuan di wä guur. Ma ji̱n nyan di wä pek muɔɔr. So bi muɔɔr bi lo̱k kɛ läni ti kɔn lat kɛ rɛy hotel la. Let's say a kuac ku plaŋɛn as a driver. A ŋot ka pikɛ na mal ti kan nɔŋ hotel manager. So I think bɔr jɔl a guey around. Wä te mi jam bikɛ ŋu yɛn kɛ bi mat bä jɛn a rɛy hotel. Wä te mi guam bi jam bikɛ bä kɛ nyɔk thiec kɛ bä kɛ nyɔk thiec la wi ŋuan bä kɛ mat wä kɛn bi lun te mi mak kɛ thiec. You get? Ɛnɛ ɛ kua ben kä kɔn wä kuan nɔn kä direct point ba wä liŋ nɛ kɔn di piny. Ɛ ŋän guän cieŋ mɛ ben cäŋ la ŋän. So at first mi bä kɔn jɔl a guiy ya wel ɛ situation cieŋ kä compound adɛ. Mɛ cop rɛy yɔ. So before ka wä ni duel, I have to meet bä gat bä jiɛ kä raan rɛy wec ɛ ŋut ka wä cop duel. At the same time I have to know bä ŋa̱c ko gat cieŋ jiɛ ŋä ti. Ɛ ŋa mi but ɔ gɔaa kä ŋa̱c but jiɛk mi tɛm mi wä jiɛk gat bä man bä cɔl bä jiɔ nyaŋu kä gat mɛ dee ta̱a̱ mɛ dɔŋ mi puɔ̱ny ni pɛlɛ in ɛ but di ɔ but ni in cäŋ yɛn jɛ. So man but ɛ dɔŋ maybe pay ken ni. That's why tɛ ta̱a̱ mɛ maybe maŋ jɛ maybe ɛ pɛlɛ gɔaa. Ba understand. So after that bɛ bä jiɛn bä duel. Ɛn ɛ wä duel ɔ a bä ni ta̱a̱ cieŋ ta̱a̱ la te ŋäc ciaŋ bä wä kä ben bä monitor gɔaa. So wɛ ku tuɔɔk kä la wä maybe ta̱a̱ kɛ wrong manager. Yɛn wiɛn ni tëë mɛ kɛl thi̱n dee. Wrong manager mɛ wä tuɔɔk cäŋ la maybe ku la bi cäŋ na wä cieŋ. Kä wrong manager tɛ cäŋ. Mi ti lo de maybe ni cäŋ ni kɔn wäri. Gat tu mi ti cäŋ kɛl gat. So gat mi kɛ nyuɔl kɛ ta̱a̱ na dee bɛ ciɛŋ rɔ cäŋ. Gatdu a the chief. Luŋ gan tɛ tɛ du. Gat rɔ bɛ la gat mɛ gua ɛ tɛ chief. Bɛ la gat mɛ jiɛ ɛ tɛ chief. As a kɔn guan ni gan la dɛ bä ba nɔn kuɛn cɛn. Mɛ a kuɛn nɔn cɛn. Then they have to make sure ko yɛra du cɛn. But tɔ kiɛn within hotel. Monday cɛn biɛ ka ko lazim gat di ko wa gua. O gat mɛ bɛ jal kam tɔ. Jin Monday cɛn. Mɛ bi jiɛn du bɛ wä raar gat. Wä bɛ ben cäŋ. Yi gat thiec gat lɛ ji̱n mɛ kämɛ lo̱o̱ miɛth ɛ ji̱n yi mi̱th bini. Mi yiëë ci ji̱n mandɛ cieŋ. Already ci mistake jɛ lat. Ci gat jɛ ka̱a̱c ran already. Ikɛ. So caŋ wä ŋa̱ŋ wen gat mɛ a ti nan. Wä kɔn jal kɔn gat män cam mi dee bä gat wurä. Ŋur wi̱i̱ tim na yi cuk gua̱ wurä mi guial cuk gua̱ ti kɔn lat ti dho̱ dho̱ thin. Ŋur biɛ ŋa̱c kɔn ya bi loŋ rial thin muɔr. Ŋur biɛ loŋ rial thin. Lakin nem foundation mi kua ti ni cäŋ daw ŋur kui̱ mɛ. Muɔr ɛn jay bi la ram ŋur muɔr. So muɔr mɛ yɛ käp la ram mɛ bi ci bi mit dɔw ram dɔŋ by mistake mɛ yi mɔ dhɔrun. Yɛn bi la ram mɛ bi mɛ mar yɛn bä. Bɛ la na yani very difficult ko dɔŋ maybe they convince me. Kɛ ta̱a̱ ti bi mɔr nɛ kɛnɛ guur especially mɔr. O ŋäc wal wuɔ cɛn ba ti mɔr ko ji̱n mi wini. Yɛn. So bɛ la mɛ ta̱a̱ kɛ mɔr. So mi kɛ rɔ mi cieŋ mi yɛn nɔ mi yi ci ti as a gat. Mi yɛ ilwe ko ji̱n mi ka̱a̱c raar iwäni. Mi ci rɔ make sure that hotel manager take a problem. Yeah. So ŋänä nɛ ŋänä te din kanɛ kä community county. Example mɔ te ta̱a̱ te Kenya nɛ te nɛ Uganda. Ta̱a̱ ŋä te kɛ gat kɔn. Ta̱a̱ ŋuɛy nɛ kɛ la ŋän. Mostly nɛ de kɔn ka guide gua. Mani kiɛn. Wun te de wal kan wal la guɛy kɛ na shabab kiɛ dhɔl, maybe jiäk ni kɛn. But now te amare mani nyier. Nyier jiäk kɛn mani dhɔl jiäk kɛn. Thil kɛ bi rot thiec. Kan man cin mi ti cɛn kɛɛl ɛ gatku. Kä gatku cɛy-tan kiɛn kä ti thi̱n. Yi cieŋ mi dɔ̱ŋ min pi̱i̱th kɛn gatku ni puɔ̱ny bi pa̱ny ram min dieth kɛ min dap kɛ la man dieth. Di gat mi nyaadu bi duɔ̱ɔ̱p mi jek ji̱ la man mi bɛ ji̱ ɛ bɛ kui̱ kɛ cia duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ. Ɛ ti thi̱n ji̱n man ŋäcnɛ nɔ kui̱ cɔl mɛ wä biath li wɛ kä ji̱n man. Jɛn go̱o̱r rɛy man dɛ kɔŋ bä. Still ɛn kui̱ cɔl mɔnä tɛɛ ji̱. O kui̱ sometimes la kui̱ ɛ bä o ji̱n mä mɔ mi kɛlɛ du. Ci la mal ŋäc nɛ ya ku kuɛɛni ji̱ kiɛ mi bi ya ku yiɛɛni ji̱ kɛ riet guɔ muaŋni. Ti dhia biɛ ŋäc nɛ gɔaa kɛ o ji̱n ji̱ pen guɔ bi thi̱n. So ɛŋänä as a drivers. Mi cɛ la kui̱ jɛ mɛ lɛ mi cɛ la da. Let's say mɛ bin cäŋ la ŋän mɛ yɛ cɛ cieŋ jɛ situation yɛ cɛ la ŋäc. A ba guic yɛ gɔaa ɛŋu kan wä duelɛ. Ɛ jɛn mɛ cɛ la da nɔ. Lakin mɛ ji̱n drive mɛ gɔaa mɛ cop mi cop ciëndu. Yɛ tuunɛ man cieŋ mi yi luɔk thok kal. Mi yɛ jɛ yɛ but gɔaa yɛ jɛ man di but gɔaa yi gɔaa lɔ man gan yi but gɔaa. Tor mi ni tor bi cɔl in dial tor yɛn ni nyiɛŋ dial dial ni dial bi di ŋä ji̱. Gɛ. So kɛn dial bi situation kɛn bi gɔaa kɛn dial one by one, one by one, one by one. Okay. Okay. Can bi rum mɔ jar mɔ gat bi pay rɛ jiɛn gat mɛn jiɛn bia mɔ jirim dämɔ. Tɛ mɛn jiɛn bia mɔ skin dämɔ. Kɛ ram dɔŋ dämɔ kɛl mal tuɔ cɛn. That kind of kick. Okay, okay. Okay, wiee la wä jɛn tɛkɛ mi a go̱o̱rɛ na gua̱a̱th mi bä cuɔp lɛɛr, ɛ la wä ci puɔ̱ny ni da̱rɛ wä ti gɔw ci kɛ lat gua̱a̱th ɛmɛ cɛrɛ mi ji̱n lar jɛ wä taxi driver thilɛ riɛk. Taxi driver lat dee wä jɛn bɛ wä bɛ kuɔn bɛ wä nööŋ. Ram nan tekɛ riɛk ɛ mac kɛlɛ, tekɛ mac kɛlɛ cieŋ kä jak cieŋ kä bi gɔaa kä bi gaat kɛ gɔw ciek. Ɛ la kula hotel manager ciɛ jɛn. Okay, kä jɛn puɔ̱nydɛ taxi driver, question nan bä kunyɔ kɛ mi thiec yɛ. Ɛ taxi driver ca wä jɛn wi̱c cieŋ. Kä ruli diaal kɔn lät kɛ hotel manager, tekɛ kɛ jɛ. Tëëkɛ gaat da̱ŋ rɛw ti la dap kɛ cieŋ. Tëëkɛ nyal kɛnɛ do̱r. Ɛ nyal la liŋ ruac man. Kä kɛ tha̱a̱ŋ gua̱n bä tëëkɛ tha̱a̱ŋ nyiet bä la kɛ nɛ ti la liŋ ruac gua̱n kiɛn. Cärɛ kɛ mi ɛn jiɛ gan derɛ kulɛ tekɛ hotel manager di. Kä gua̱n ɛn taxi driver cɛ wi̱cɛ ku luɔc kuan. Kä ci gaat nyan kä hotel manager. Ɛ riɛk man tämɛ cɛrɛ mi dee riɛk guiy la ɣöö ɛn taxi driver cɛrɛ mi dee jɛ bɛl thi̱n. Ko jɛn cɛ wi̱cɛ cɛ ku luɔ̱ŋ lät cɛ wä cɛ wi̱cɛ wä la kuan. Kun nɔŋ jɛn iti ci wi̱c jɛn cɛ jiɛɛr ca ruac hotel manager ca ni kɛn diaal kɛ la̱a̱t. Let's say in tämɛ puɔ̱ny ɛ hotel mi ci jiɛɛn thi̱n jiɛɛn ni ciëndu la ji̱n, for example, ku jiɛɛn dhɔru. Ciɛ lar ɣöö tɛkɛ gua̱c jal mi wi̱i̱ thi̱n. Ciɛ jɛn ci manager ciɛ jiɛ ɣöö ŋän tɛkɛ gua̱c jal mi wi̱i̱ thi̱n bä te thi̱n kɛ 1 week. Dɔ̱ŋ ɛ gua̱c wi̱i̱ thi̱n ciɛ gua̱c nan ci lar cɛ wa hotel. Ɛ ram nan ci ji̱ naŋ, ca ji̱ naŋ ɛ jɛn taxi driver la duŋ hotel. Tuɔ̱ŋ ram nan ŋäc ti diaal ɛ tɔ̱ŋ secret kɛɛliw ŋän ŋäc jɛn hotel manager. Mi cɛ bä ben cɛ bɛ lar man dhɔr wanɛ mɔ cɛ dee nööŋ. Ŋän dee rɛ nööŋ. Okay, ku kä da̱a̱k kärɛ wä ti dääni ta̱a̱ gan kɛnɛ ta̱a̱ kɛ wä ji̱n ɛn family puɔ̱nydɛ mi dee jɛ nööŋ riɛk. Kɛnɛ ti da̱a̱r wä ti ciɛ kɛ hotel manager tɛkɛ riɛk. Kä te taxi driver tɛkɛ riɛk. Taxi jɛn ɛ kap raan. Cɛ man cieŋ cɛ kap cɛ naŋ kä hotel. And then puɔ̱nydɛ nɛ driver. Cɛ gua̱n cieŋ cɛ nyɔk kap cɛ kɛ naŋ kä hotel kɛ nɛy da̱r rɔ kä diaal kɛ wan. Kɛnɛ mi jiäk ciɛ ni dee tekä ŋa kä kɛnɛ dee da̱r rɔ ti̱ti̱. A ŋa diɛ gua̱a̱m a go̱r jɛ biɛ lɛy. Rɛwdɛ mi dɔ̱ŋ diɛn ɣöö puɔ̱nydɛ. Kä gaat kɛ gaat kiɛn kɛn da̱r rɛw diaal. Gat dhɔl a liŋ a gua̱n. Mi ci wi̱c ku luɔc län yio̱o̱ni. Ci wi̱c ku luɔc län yio̱o̱ni. Kä ci gaat ci kɛ päl thimɛ läri kɛ dee hotel manager dee wä bɛl idi. Ɛŋu mi wä bɛl hotel manager nɔ? Walɔ, question mi gɔaa. Wee yɛ, if I'm not even, cɛ bi la clear ji̱ walɛ. Jɛ lar ji̱, then bi mɔ thuɔɔdɛ. Yɛ naŋ, bi mɔ thuɔɔdɛ bi ba̱ny piny. So, ɛnɛ, ɛn mec kɛlɛ, area you maybe tɛ drivers. Let's say, nɛ mɛ tuɔk kɛ jɛ, nɛ mɛ la lar kɛ, ti na kuɛn, nɛ nyan mɛ kuɛn kɛ jɛ nɛ bul. Kɛnɛ la wä raar kɛ cum, kɛ wä ba na thiec ji̱n nyaŋu ɛ. Ci nu mɔn. Ci bɔth i̱ bi nä, wur mɔ naŋ i̱ mɔ, la dee bɔth bɛ gui. Mɛn a wär mɔ ɛ kɔmɔn kä kɔn kä kui̱n. Mi lun ni ɣöö ciek ca nöŋ la ram mi maybe ɛ muthul kä compound kɛ cieŋ. Ɛn wut puɔ̱nydɛ ram kɛl ma jiɛc wä kuɛn ɛ go̱o̱r by all means ma wä kɛ lo̱o̱yɛ. Ɛ mal thok bi ɛ puɔth bi kuɛn bɛ go̱o̱r jɛ. Now of course jɛ dee jiɛn di jɛ dee jɛ yio̱w dee go̱o̱r di. Mɛ yio̱w go̱o̱r wi̱c min both of us in ba lat cäŋ. Ɛ ji̱n ɛ can bi ti cɔl ɛ manager. Bi te ka authority maybe bi na jiö tɛmɛ lɛl ni tɛmɛ wänɛ. Ɛmɛ bi jiɛn ni pay tax ni. Gua̱a̱ŋ go̱o̱ri jath as a hotel manager. Mo bi ɛ guide also. A manager, you are managing all entire corner, including me as a driver. So mɛ guarantee jɔ ar bi kä thɔŋ minä. Mɛ wuɔr along. Yeah, Pur Suarez, mani request du jɛ. Jɛni request du ŋot still bɛ dit bɛ rɛy. Pur Suarez. Yes. Jɛni request du. So, bɛ dit bɛ rɛy. Still a manager dɛ jo lazim mɛ gɛr kɔn lɔŋ. Jil gɛr mat, naŋ ri mat. Let's say mɛ rap road. So mɛ naŋ na, naŋ cuali, naŋ na dee like kɛ nen. Naŋ jo ji̱n ŋun jɔk na lɔŋ. You get? Then a bɔrɔ nyɔŋ a jɛ. Laŋɛ. So mɛ wa jiɛk as a driver, also manager, can to come up, bɛ jo ji̱n. Wä wä ji̱ mɛ wä jiɛk. Dee mɛ ni yɛ wä na ji̱n. Ti mɛ bum mɛ yɛ warning manager ka, mɛ ku driver kuɛ di jo jan yi mɛ nɛn. Even though noŋ ji̱n nɛn manager kɛ maybe you also in part of the recruitment ko bi nɔŋ cɛ la jɛ. So mɛ a yɛ warn, mɛ ŋa yɛ kɔn dial, let's say example, mɛ cɛŋ, as a guɛn cɛŋ man cɛŋ. Ji̱n guɛn cɛŋ mɔ man ci lu mɛ yɛ gaat kɛ reasonable mɛ mɔ cuɔndɛ. A ji̱n guɛn cɛŋ bi rɔ ti tɛn gɔaa. Yɛn bi la guäth ni yɛn ŋun, yɛn bi guäth ɛ wun ti kɔŋ raar guäth lät ni ku. Ji̱n kuäär, lakin mɛ bi wuɔn man cieŋ cieŋ. Ma bi respect. Kuäär min mä, let's say, mi telephone yɔɔdi, kä yɔɔdi. Ci dee ruac cek, kä ti cek kɛ du. Puɔ̱ny duth mi ciɛ dee ma kɛ ni yɛn. Kä yi lu nɔ maybe ɛ jɛn ti ni ɛn paŋ wudi ti ji̱. Ikɛ ɛn a tɔɔt ŋa̱cnɛ kɔn diaal ti kamä dan ram kɛ ram ɔ ci na dee ruac, ci dee ruac kɛ ciek kä ti ciek kɛ du. Ɛn ɔnɔ mi te thi̱n kä cultural kä Nuɔri. Ɛŋän ɛ dee kä nɛy ti kɔn jar kɛ cieŋ. Mainly bɛ stick ni ɣöö ɛ compound manager kiɛ hotel manager. Let's say mɛ yɛ ku kɔn ti la wa go̱r yio̱w kiɛ mi kuaŋ outside ral kɛ mi kuaŋ ja outside. As long tɛkɛ manage tɛ kuɛn kɛ manage cɛ kɛ kɛ hotel. Jɛ kuaŋ outside ral kɛ. Then as a manager, you need to also keep your role. Kɛ du la ji̱n as a manager bia keep. After we long keep, then bia ku nyuur ɛn kɔn ku kɛ bia ku belet. You are wrong driver. Then bärɔ nyɔ guɛ dha duŋ ŋu jakä bä la wrong driver. I told you adjust. But maybe Brother Pur ci jɔc wä raar bi kulɛ luny jɔw. Brother Pur ci jɔc, request du ci jɔc. Kindly. Wä raar. Maybe bi ji̱ la manager mɛ maybe ci la daŋ ni la cäŋ yɛlɛ. Let's say now ci gat ni cäŋ. Ji̱n man diɛn ŋäc that ni mɛn kuɛn yi gua̱n diɛn ŋäc that gua̱n ya ipi thin ɛn man cie mɔri. Ci ka a diɛn ku bɛ rɛy ku accept kuidu. So mi käp na cäŋ as a manager to make sure yi ran ma ji̱n ciek, make sure ŋi̱i̱t kɔn te kɛɛl yi cäŋ, make sure bi bɛ ra ta̱a̱ te ji̱ a kuɛn ji̱ gua̱n ciëndu. Ku yi bi bur mɛ bi ŋi̱i̱ ɛn gɔy ri bɛ te ji̱ radu. Then gat kɔn dieth la ji̱. Let's say mi ti kɛ 16 years old lady la kiɛ nyal mi ma nyadu. Mi kui̱ that why, what are you thinking as a driver kiɛ la kui̱ yoŋ adi. Do you think ŋäl bi ben bi yoŋ ŋäl than kɛ la ben nyɔ than? That's one. Kɛl mɔ, people are just moving unruly. Bi an jiɛn bi wä, bi ben bi wä, bi wä to a control. Ɛn ɔmɔ go̱o̱r bä te cäŋ kiɛ bä te kɔɔt tëë. So that na lat kɛn the same one pan an ciɛr kɛn. Jɛn go̱o̱ri. Kä ma i̱ te cäŋ. Imagine even ɛ ŋut kɔn ba thieŋ ɛ yow min wä bä ruaŋ ɛ saba. Ɛ tɛ cay ma thal kɛ yow kɛ niɛ. Let's say maybe but cäŋ cäŋ. What do you think wä dɔŋ dee yow Jesu? Have to go out. So the moment ɛ jiɛn ni bi la ram kɛl bi cieŋ bi represent. Bi gaat bi kɛ gui. So as I speak right now, te diaal tuɔɔkɛn. Cɛ gɔaa lɔŋ kɔ yien ɔ nhial tɔk piny mɛnɛ. Tɛn ɛn ŋuan ikumɛ tɔlɔ. Nɛ tanɛ almost nɛ dɛ 40 nhial. I believe ɛn ɛ ri kuɛn te gat nyiet kä ti la di. Still te lanɛ ti most of them are yes nɛ ciɛ mi kɛ. Ram a liŋ ma gui rɔm nɛ kä cieŋ ma gui nɛ kä te gat te rɔm ɛ cɛn. Bɛ rɔ jiɛrɛ idɛ ray mɛnɛ. So te yɛ gat te tɔ cɛn ŋa mɛn cieŋ. Kä still gat ɔ kukɛ mess up. Ji̱ min ji̱ naŋ bä maybe bi gat käp thi̱n bi ti cäŋ la control bi ŋɔa dial bi käp kua jiɛn cɛ rɔ wupɛ diɛn la maybe bä jal ŋä. Have to make sure kɛ wä yɛn bia tek bä tɛth ni bä rɔ muɔndɔɔr warɛ juany wani ɛn yi guɛŋ as long bä yow ci thi̱n bä as long kɛ yow ŋɔa kɛ diɛr kɛ wä maybe jiɛc kɛ gɔaa. Ji̱n ɛn ci guɔ kɛl mɛ go̱o̱r ji̱n la wä go̱o̱r ji̱n wä ŋän gua̱a̱m bä niɛn thi̱n gua̱a̱m ɛnɛ. Mɛ ni ŋän thi̱n malum thi̱n bi wä jiön ŋän gua̱a̱m ɛ yɛ lo̱ go̱o̱r bä gɛr wa guɔth ɛnɛ bi jiö fine. Let's go. Yeah, brother Pur la ja la kuaji ɣaat te mɛ la wee pel kui̱du ci kuɛ accept. Pur mi ti gui la wee ji̱ la kuaji ɣaat te mɛ. Yeah, continue dear. Yeah, so ŋänɛ däk community kɛ däk ciëŋ ni kɔn 70% tɛ kä man ni gan. Even though la wa hotel, ben dhɔ la wa hotel still cɛ dee te pɛdä. Ma wa hotel tumi cuɛ ba ŋa̱c ko in ciën gɔaa. Lɛn mi gɔaa wa dee jɔ wa lät lɛn wa rɔ ci ma yie bi consider ba. I̱ jiɔ wa lät ɛ jiɛn wa lät cɛ la jiɛn ɛ la gɔaa ŋa dɔ̱ŋ gɔlɛ. Ci jiɛn dee ciën bi jakä dak ti thi̱n. Mi jiɛn la jiɛn ma ŋäc i̱ ji̱ la i̱ jiɔ wa hotel ba lɛ cieŋ. Okay. Then you okay now mi wun hotel ba ŋäc cieŋ wun mi tɛm wä jɛ. Ti ka hak ma go̱o̱p ila dee la raan. But in case i̱ jiɛn gɔaa in case o mi yiëë ku jiɛn managing area. Yɛ loŋ a manage. Then what I telling us? Mɛ ni a conclude ben tɛmɛ ji̱n puɔ̱ny du yɛ leŋu wanɛ mani. A hotel ma a kuanyɛ kɔm a kuanyɛ lɛl ko puɔ̱ny go̱r kɔn a jɛ nɛn. Wur mi cɔal kɛ taxi driver ka bɛ families da̱rɛw. Kɛn diaal kɛ waan. Ala wä puɔ̱nydɛ ɛn taxi driver. Naŋ a gua̱n cieŋ kä hotel. Kä naŋ a man cieŋ kä hotel. Ti rɛk mi kɛn families ti da̱rɛw ti kɛ la ji̱ hotel. Okay. Yɔ ba kɔ gɔ̱a̱r piny ɛ hotel manager. Hotel manager kɔr ciöt gua̱n cieŋ piny kä board ɛmɛ nan kä reception book dan. And then bɛ ciöt man cieŋ bɛ nyɔk kɛ gɔ̱r piny kɛn ji̱ family ti da̱rɛw ti tekɛ kɛ gaat. Kä kɛn kɛ ji̱ hotel in la yuɔth kɛ hotel kɛn. Ɛŋu mi la conclusion du kä kɛn ti da̱rɛw ti ɛŋu mi dee cieŋ däk kä kɛ. Ciɛn yɛn cɛ rɛ mi derɛ cuɔ̱ŋ. Mi la wä man dit kä hotel ba wä gɔ̱r piny. Yɛn hotel kɛn ɔ wɛ kɛ different person na cɛ wɛ kɛ cɔwdɛ. And then gua̱n dit bä nɔ. Wɛ kɛ radɛ diɛn cɛ wɛ kɛ man dhɔaarɛ kä jɛn hotel kɛɛl mɔ. Ram nan ku secret ku jɛ keep kä kɛn iti da̱rɛ titi ɛ taxi driver. Kɛn ɛ hotel manager. Iyɔ mi wi̱i̱ ben kä kɛ kɛn iti da̱rɛ titi kɛn ɛ pɛl kɛ. Ɛ hotel manager ni ciek ɛ jɛn ɛ pɛl. Taxi driver ni wut ɛ jɛn ɛ pɛl ɛ jɛn ɛ ŋä head of the family. Luni wä ti diaal kɔn lat kɛ thilɛ ram a dee wut dee jɛ ŋa. Whether ca jiɛ wa kä London ma wä kä London cɛ ciek jiɛ wa kä London kä ta within UK. Ciɛ jɛn. So wanɔ bä bi ciek lɔ okay. Mi ji̱n i̱ jɛn pɛl tekɛ ji̱ bä mani ɛ ŋan bä lɔ jiɛn bä wä kä Jonglei. Kä ta within thɔr mi cual kɛ ŋa̱t ɛn nɛ mɔ. Kä ŋa̱t cikɛ dɔth cäŋ. Cikɛ dɔth cäŋ ca kä ka̱m yio̱w a hotel manager wä wian mi kɛ kä thu. Bɛ gaat bä kä li̱t kä ɣöö bi gat nyal bɛ that bɛ kui̱. Kä bɛ idara mi cɔal i̱ ɣöö dee raan derɛ kä thätikä bɛ kui̱. Bi gat dhuaal bɛ idara mi cɔal i̱ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ wä head of the family tomorrow bɛ kui̱. Bɛ ŋi̱i̱c i̱ ɣöö di, bɛ ŋi̱i̱c i̱ ɣöö ram mi̱th ɛ kä thuk. Ɛn wanɛ mɔ cärɛ mi cieŋ dee kɛn da̱a̱ rɛw diaal ciɛ dee ŋa. Ɛ jɛn gua̱a̱ŋ go̱o̱rä tämɛ ɣöö bä ku liɛŋ thi̱n kä ji̱ ji̱n hotel man, ji̱n taxi driver. Kui̱du ji̱n di, ɛ ji̱n puɔ̱nydu mi ciɛ lar ɛ wa̱a̱ kä Jɔŋlei kɛ 3 days kä kin wä kä Jɔŋlei tiek kä hotel ca i̱ gɔ̱a̱r piny. Ɛ hotel manager ŋa̱c kɛ ji̱ ɣöö ji̱n a wanɛ mɔ. Ci man hotel manager cɛ rɔ lɔ nyɔk jiɛn cɛ ben bä ca bɛ nyɔk gɔ̱a̱r piny. Ɛ hotel manager ŋa̱c kɛ jɛ ja wanɛ ɛ cieŋ dee ŋa. Ci rɔɔdu mute ɛ täämɛ kualɛ kui̱ mi ca yɔn i̱ yi̱kä. Ti kä mute kɛ rɔ mäc mute, mäc raan mute. Ci rɔ mute. Ci ji̱ liŋ ɛ täämɛ ci nɛ ji̱ liŋ ti kä mute. Mäc ni rɔɔdu an mute. Ciɛ wä raar bi wä luny jɔw. Ku rɔ lɔk tawät bi wä luny jɔw. Kɛ mi ca i̱ yɔt kä ca i̱ gär. Ya, täämɛ ci nyuɔ̱ɔ̱n ni ŋa̱t kä kui̱ mi. So let me try to. Jɛn dee block ni ji̱ gua̱a̱th ɛmɛ. No. And I don't want to block you. Okay. Ya, ku request kuɛ nyɔk kɛ jɛn. Mani yɛn i̱ diaal ta̱a̱ piny tɔ. Ram mi tek willing bä bi ni jakä request bi bɛ rɛy gua̱a̱th ɛmɔ. Bi bä ruac thi̱n ɛn topic ɛmɛ, topic mi go̱o̱r li̱eŋ. Kɛn i̱ dee rɔ di ŋa̱t den ŋa̱t däk cieŋ ɔ kä kɛ. Biɛ bɛ lar nɛy. Brother Pur la wä jɛ la nöŋ jɛ rɛy tɛmɛ kä la nyän ɛ kui̱ ti ciɛ mac kä lɛt, I think ni Doctor Riɛk. Ti gua̱a̱th ɛmɔ kä jɛn jɔc ɛ wä cä ji̱ luäŋ kɛ nɔrɛ. Yeah. Thank you. Welcome back. Thank you. So, gua, ɔ kɔ ben kɛn ta̱a̱ go̱o̱ri dɔ̱ŋ dee la ni jɛ. Wänɛ la dee wänɛ go̱o̱r bi nɛy dee kɔn ti piny ɔ bikɛ tɛ malum kä bikɛ liɛŋ ɔ ku ɛn discussion wärɛ piɛŋ wuni. Kä ŋu mi nɔŋ ɛn topic ɔ maybe hotel kɛnɛ manager. I mean driving. Hotel driver and also hotel manager. So ni kuala ni go̱o̱r ba ŋa̱c gua̱a̱n bi nɛy dee kɔn jɛn kɔn ku ɛn ɛrɛ wutɔ wara piɛŋ wuni, wara piɛŋ wuni. You get. So now ka ben kɛn ta̱a̱ nan go̱o̱r dɔ̱ŋ bi wä jɛn nhiam. Let's say the mɛ jiɛn la wä jiɛn cäŋ la wä na jiɔ wa lɛt wa Bor. Mɛ ka ci Bor ɛrɔ mɛ hotel ɛ wä thi̱n. Ca ma ŋa̱c hotel manager ko maybe ta hotel mɛ wä thi̱n. Already mɛ jay wä na mɛ jay ba in manager dɔ ci tiɛŋ. Tɛ ba̱ny cäŋ kɛ mɛ ba̱ny hotel ɔ duni. You manage. Ɛŋɛ wa. Yellow no maybe mɛ jiɛn also the jiɛn. Now we are talking right now. Let's say tɛ mɛ jiɛn and kɔn daro. Tɛ mɛ wa tɛ di. Ci di yoban okay. Tɛ kɛ reason nɔŋ dee wee ŋä. Ben dɔ wa ji̱ dɔ kɔŋ bä. Tɛ reason dɔ wee ŋä. Yeah. Ci di jo already mɛ jiɛn bä kala ban okay. Let's say okay, mɛ kɔ wä hotel mɔ nɛ. Mɛ yie nyɔ good. Of course, ɛn ji̱n manager. I'm a driver. Te jiɛn. Mi guun a driver ko gur na wä ban jal kɛ as a driver. And then still I need ko maybe you can be a manager. Mi gur lɛ jiɛn na lɛ live ni ŋa bä ben wala ben bi lɛ jo jɛ. Wä dee from there as a driver also bä decision bä bä naŋ. Ɛ lɛ bi bä naŋ ɛ yɛ bä naŋ. So ŋänä mɛ jiɛn ti nyɔk ɔ guur la maybe ji̱n ɛ jiɛn ŋa̱c ko ta̱a̱ hotel mɔnä, then again a cot mɛ gua̱a̱r piny kɛ. No. A bur du duer a cot duer. Mɛ duer ji̱ ram ɔ, then also you can also be the remain. Kä bä nɔ yi la duer bier ya tin la ji̱. So na mi guur duer at the same time ɔ ji̱n ɛ wä tɔy hotel, then jiɔ guɔr hotel, then now jiɔ hotel bi lɔ lɔr ba. Then bi ram wä ciar ciar thɔŋ. Let's say now mi yi wut la manager ci kua yi ban cieŋ yi gat ban cieŋ rɔ diɛ. Then yi ram ciar ciar. Ci nya mo yi nyi ku ar mo jo la wo su. Wo mi sa pat ni ke cham ŋuar ke cham what we call it ke ke chali. Chali mara gweni. You get. So ke Uganda chali sa pat ni. So from that dia the main and ke mi la de. You get. As a gat ya pi the mandiɛ kɛnɛ guandiɛ. So nothing kula busy kɔ hotel, whether you kula hotel fo kɛ hotel mi dɔŋ maybe tɛm lorɛ golɛ. But as a manager mi go̱o̱r dɔŋ duɔ kɛ gua run mɔlɛ. You need to keep yourself. Biɛ kä gua. Even though tɛ tɔŋ wan kua ihat, then you need to be patient. Yeah. So ŋänɛ ram in dee cieŋ hotel manager. First of all, mi cuali manager and driver. Jɔl kɛ guɛy daal tɔ. Ɛ driver ma jɛl, let's say, compared to wut ma ji̱n wut cäŋ, ti wut mi nyuur cäŋ. Wut 24/7 jɛl, bɛ nɛ tɔy, nɛ wä in gadi mi ti, mi manager diɛ. So also manager diɛ mi kui̱ wä gadi mi, nɔ, bɛ wä ben kɔ, kɛ bɛ ben driver di, nɛ yɛn nɔ. Kɛ dee ben driver. At the same time, ɛn hotel puɔ̱nydɛ te ganun. As a driver, you, ci bi jal wan thaat bi jiɛn bi jool ɔ baŋ thin wian ni ŋa̱c kɛ nana tha̱a̱ŋ a kɛ within. A ji̱ cieŋ, as a manager, yɛ cɛ bi kui̱ kɛ wian within ni. Bɛ ŋa̱c. Before kɛn jiɛn a bɛ i̱ tëë bɛ ba lat. Bi jiɛn bi ben nɛ. Bi lat. Kɛn kulɛ jiɛn ɔ mi yɛ ku accept bi jiɛn. Then also there is a guideline. As a manager mi dɔ̱ cä. To make sure cieŋ thim bi rɔ guɛl kɛ wee jiɛn. As a manager, you need to also keep all the corners. Kä hotel. So ŋänä mi tekɛ failure mainly. Bi ŋut ɛn point ta̱a̱ thi̱n ko, hotel manager is a problem. I hope then ɛ ta̱a̱ lɛ raar bi pa kɔn join ti, especially managers. Where are the managers here? Kɛ niɛ, before they join. Can dee ŋa̱c kɛn ko ba ni discussion wɛr piɛmuni. Kä what are the challenge kä drivers? Go dee liŋ a gɔaa can dee ku te clarification ko dɔŋ dee lɔt dee nyɔl lɔcdiɛn di. You get? So I think mo council manager mo bek, also you are part of manager, then you also be represent. Bi fɛdiɛn bi lat la ji̱. So as a driver, because you and driver, ya gir jek, ya ŋano yal kɛ ŋun, bi lat ko ya ŋun, adi da lat ni. Yeah. So ŋänä ɛn interactive kɔn diaal, just banɛ kɔn a generate ideas. So in case mi tɛ thin wän nɔ jiɛ mɔ, then we need to find out. So bɛ wuni kä ŋa bɛ thin mi cɛ mi yɛ nɔ. So ŋänä managers. Nyuar a guey. So if you are the manager, then mi tɛ mi tuɔ cäŋ, especially rɛy within hotel as a manager. Cu ram dɔŋ cu ci bi tim na mi dɔŋ maybe ram dɔŋ tɛ tet thin, including me as a driver, maybe ben bä hotel bä. Ma bä guin wɛn mɛ fo gel bä bä tɔc. Ni kuat tɔc ma bä gui bä tɔc taarä ka gui yo ŋu kɛ ŋu tuɔ kɛ hotel. You get? So ŋänä bä luɔc di. As a part of manager, also you need to tell us. Okay, thank you so much. Kɛ point kɔn ci lat ɛ gueydu. My opinion kä jɛn mi ciek kɛ ɣöö nɛ yɛn i̱ diaal dɔ̱t piny mi tɛk kɛ ram mi dee bɛ rɛy bä. Ŋot ɛ kɛ mi dee ri ben. Kä ŋä kɛ gueydä kä kɛn i̱ ti da̱r ɛ ti diaal ɛ ti kɛ ji̱ dueer. Ɛn point ɛ hotel manager. Ram kɛl mi cɔal kɛ taxi driver kɛ ji̱ dueeri. Kä tekɛ at some point bä somewhere mi te, mi jɔc bä ɣöö, jɔc bä ɣöö jɛn bä. Kɛ kɛn i̱ dee kɔn jak kɛ families kɛ kɛn cikɛ bi fall apart. Because taxi driver mi kapɛ family ni da̱rɛ, kapɛ ni da̱rɛ ti kɔn kualɛ cɔl partners. For example, mi cɛ ji̱ kap, cɛ ji̱ naŋ kä hotel mɔ. Ca ku lɔc car kɛ mɔ tɛ lɔcdɛ mɔ. Cɛ wee ɣöö taxi driver dee cɛ jiɛn. Nä, tɛ lɔcdɛ kɛ car bä wee jiɛn go̱o̱rɛ jiɛ dee wä kä hotel. Cɛ raan ni mi yɔ̱a̱dɛ kä ca yɔ̱a̱dɛ kä. Cɛ ŋä nyɔk kap gua̱a̱ mɔ. Ciɛ jɛn. So mi cɛ ŋä kap gua̱a̱ mɔ, kä cɛ biɛt. Känɛ ciɛ nɛn känɛ dä. Ciɛ jɛ. Ŋäni ciɛ ŋa̱c nɔnɔ tämɛ wä pa̱a̱t mi ca play a taxi driver. Ŋa̱c wä cɛ ji̱ naŋ kä hotel ma ba runi kɔn kɛ different rooms. Cɛ ŋä nyɔk kɛ nɔn thi̱n kɛ wä ki̱n nan cɛ te thi̱n kɛ jɛ man luɔc dɛ jɔk ba cɛ ŋä nyɔk kɛ luɔc jɔk ŋäc jɛ wä kɔn kɛ kɔn ji̱ cieŋ kɔn da̱r kɔn naŋ kɔn gua̱a̱ kɛ. Ciɛ jɛ. But mi cɛ thok dɛ cɛ close. Ɛ cɛ gɔaa. Ɛ känɛ bɛ lar ŋä. Ciɛ känɛ lar ji̱ wä gua̱a̱ ma canɛ ruɔ̱n kɔn ji̱ dee kɔn la ŋa̱c. Ci kɔn dee ŋa̱c. A wanɛ ma cɛ la taxi driver mi teti. Cɛ la taxi driver mi gɔaa mi cɛ yɛ go̱r wä derɛ family mɔ derɛ da. A ram kɛn mi gɔaa na mɔ. Yam wee ben kä hotel manager. Hotel manager ŋäc jɛ. Ŋäc jɛ wä jɛn. Ci my taxi driver cɛ ben guamɔ mi nan. Jaŋ guamɔ. Cɛ ciötdu cɛ gɔ̱a̱r piny mi nan kä bok. Ɛ piny nan a ti̱ti̱. Mi waŋä bɛ gɔ̱a̱r piny yɔ. Bɛ ciötdu bɛ gum kɛ tetdɛ. Ɛ hotel manager mi ci yɛ go̱r nɔmɔ wä family mɔ bɛ te problem. Kɛ kɔn kuɛ ŋa̱c. Ciɛ jɛ kɛ kɔn ji̱ wä tëë rɛ kɔn da̱rɛ kɛ kɔn ji̱ cin. Ɛ business dan nɔmɔ but te kɔn kɛ nɛy ti la workers ti lät kä ŋa̱t kä dan kä company dan. So ŋuanɛ mɔ bɛ ŋä bɛ gɔ̱a̱r piny bɛ ciötdä. Ciötdu bɛ kum kɛ tetdɛ. Bɛ ciötdä bɛ gɔ̱a̱r piny. Mi wa wä check out ti yɔ. Bɛ ciötdä kɛ wä bä sign out ciɛ jɛn. So mi wa wä sign out. Bɛ ciötdu bɛ nyɔk mi kum jɛ kɛ tetdä cɛ i̱ bi nɛn. A wanɛ mɔ cɛ wä lɛl. Cɛ kuendan cɛ gaŋ a wä jɛn bɛ däk piny. Ciɛ jɛn. But i̱ yɔk kɛn i̱ te da̱r ɔ ti tëëk a kɛn i̱ te kɔn jakɛ families kä wä kɛn bikɛ gɔw kä kɛn i̱ te kɔn a kap kɛ wan. Kap kɛ ji̱ kɛn a kap kɛ ŋa kɔn diaal kuëën. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ wen a mi wä kɛ wä biɛt. Ci families ci bi te kɛ ruan. But mi wä kɛ wä ruan. A bikɛ ruac. A bi hotel manager bɛ la guan guɛɛri. Bɛ ji̱ lar kä bäŋä lar bi dhɔran bɛ tekɛ mi kɛlɛ. Cäŋ kɛn kɔrɛ nɛn ba rɔ diɛw. Ɛn diɛw ma bɛ rual bɛ nööŋ. Mi wä rual wɛc wä nööŋ. Amäni ɛn gaat kɔn tekɛ kɔn cäŋ cäŋ bi loŋ ɛn ban kɛ yiɛn. Ciɛ jɛn. Ɛ my opinion kä kɛn nɛy ti da̱r rɛw ti̱ti̱. Ɛ wee jɛn pua̱nykiɛn tekɛ kɛ gua̱th da̱r rɛw ti gɔw kä tekɛ gua̱th da̱r rɛw ti ji̱ kɛn nɛy ti da̱r rɛw ti̱ti̱. I̱ yɔm i̱ wee ben kä ciaŋ ɛnan ku kɔn nööŋ ni ca nɛmɛ la ciaŋ cieŋ. Nɛy tin kɔn kua ti diaal kua kä kua kuën kua jakä bɛ te thi̱n. Kä kua jakä jɛn bi na bikɛ te cien kä nɛy ti da̱r rɛw ti̱ti̱. Run ɔ wecdan ciɛ dhɔran kɔn Nuer community mɔ kɔn tekɛ driver ti gɔw. Ti ca family ca kɛ lɛ pi̱w kɛn. Bi kuën kɔn bi gɔw canɛ bɛ ci kuën kɔn bi da̱k. Lakin mɔ kɔn tekɛ driver ti ji̱ guɛɛri. Banɛ but kɛ da̱k ni ciaŋ. Okay, kä mi canɛ ku da̱k. Ciɛ jɛn. Dämɛ kuandɛ wä piny kɔn ji̱. Te kɔn kɛ gaar. Mi can ku da̱k ni kä family da̱k. Bi wä move on bi ka̱c rat bi rɔ nyɔ ji̱ dun wä dɔ̱diɛn. Ɛŋän bɛ bä rɔ nyɔ ka̱c rat bi wä. Da̱k cieŋ wanɛ mɔ. Bɛ jiääk dɛ bɛ bal kä gaat. Kä gaat kɔn ci bia gaat muksuliɛ na ruac kɛn run. Ko can kɛny rɛydiɛn can kä ba̱ny wi̱c cieŋ. Ɛn nɔmɔ wa gaat kɔ̱kiɛn ti la gaat neighbors ni kɔn mi kua kɔ ŋa̱r ŋa̱r kɛn. Ko kɛn thilɛ, cikɛ thil ganun, cikɛ thil guam mi yak kɛ rɔ thi̱n. Ci jɛn. Ci jiɛn ji̱n gua̱ndiɛn kä cä jiɛn ŋän mandiɛn. Ca rɔ lɔ jiɛn ji̱ pan nɔmɔ nɔmɔ kärɔɔdiɛn. Cikɛ lɔ cieŋ thi̱n. Thuɔ̱ŋ wanɔ bikɛ wä baŋ wä lɛl kɛn. Ba gaat tin kɔn cɔal kɛ gaat cuɛ kädan. Ba kɛ nyɔk kɛ nyuur ta̱a̱ mi cɔal i̱ ɣöö cɛ jiɛk ɣöö dee ran tekɛ ta̱a̱dɛ. A wanɛ mɔ ba wee ci community cɛ tekɛ mac kɛlɛ kä jɛn a no̱ŋ jiɛk today. Ɛŋän kɛ my opinion kä jɛn topic ɛmɛ. Nɛy ti kɔn cɔal kɛ family kä nɛy ti da̱r rɔ ti̱ti̱ kɛ kä nɛy ti kɔn ŋa̱r kɛ gaat ŋa̱r kɛɛl. Koran kɛɛl puɔ̱nynɛ ram nan cɔal kɛ hotel manager jɛn bok cieŋ. Taxi driver cɛ kɛ mi la di jɛ mi nan ɛ jäl. Duŋdɛ wan taxi driver ti̱ti̱ ci kɛn na nyuur duɔ̱ɔ̱p nan dee kulɛ jal kɛ manager tɛmɛ. Mi ci wä guiy jɛ kɛn da̱r rɔ diaal kɛ kɛn kɔn da̱k kɛ community. Okay, kä mi ca cieŋ ku dee kɛn nɛy ti da̱r rɔ ti̱ti̱ gaat bi kulɛ wä ni. Ŋu bi gat pen wä jɛn derɛ wä wä run derɛ wä kä mandɔɔndɛ. Aŋa bi lar jɛ wä ji̱n mi wi̱i̱ kä mɔ dɔŋ jiäk. Kä yɛn diaal a taxi driver, yɛn ɛ hotel manager cia pel cäŋ. Mi wiaa kɔn in run kɛn a mandɔɔn a jäl kɛ kɛɛl aŋa bi kulɛ bɛl ɔ. Kä kän yɛ nyuɔth jɛ ɣöö jiäk ɣöö ji̱n puɔ̱nydu di rɔɔdu nöŋ lam. Mi wi̱i̱ kɛ la wi̱i̱ lo̱c nhiam mɔ dɔ̱ŋ. Kä ŋän nɛn puɔ̱nydɛ ŋän hotel manager cä kac raar. Okay. Cä gat nɛy bakädä mi la ric gatdä. Okay. Ca wä nyɔk mi ca wä jakä wä jɛn. Okay, mi ci taxi driver dee ca bath cɛ ŋa yia koda guadan a wee thi̱n. Bä ku jɛ wä nyɔk lä thi̱n. Aŋa bi gatdu kulɛ lueek kä gatdu puɔ̱nydɛ. Ŋa bi nyuɔ̱th mi jiɛɛk. Kɔn diaal wä kɔn da̱k cieŋ. Ji̱n taxi driver ji̱n da̱k cieŋ. Kä ŋän hotel manager ɛ ŋän da̱k cieŋ. Lakin kuan la guic thi̱n mi go̱r kɔn ɛ ɣöö ban tekɛ gaat ɛ bia leaders. Kä ban society dan ban ɛ jak ko̱ ci cia nan ɛ dan cɛ bi pay. Mi nɛ guic thi̱n conclusion bi kɔn conclusion jɛn kua go̱r ɛ tɛm. Ɛ ɣöö ban ɛ ku lɛk di. Cɛ dɛ mi ban päri jɛ ɣöö jɛn ɛ ban wä kä hotel. Gua̱ni kɔn diaal. A ban loc tek kä dan ɛ dan ban gaat nyuɔth ɣöö nɛnɛ ci ram mi di̱i̱t cikɛ dee te kɛɛl kä ram mi tɔt. Nɔmɔ no̱ŋ ɛ lam. Ciɛ jɛn puɔ̱nydɛ. Cɛ rɛ kɛ mi bä ku continue ni kɔn ɛ ɣöö mi cɛ te mi ca loc ca nyan kɛ ciaŋ a ca rɔ bi luŋ kɛ ruɔt. Mäni ni ti kɔn cɛ no̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ban kɛ luɔny piny bä bikɛ jal. Bi wec cu bi society bɛ cu tööl. Nɔmɔ jɛn gua̱a̱k kua go̱r tɛm ban kɛ ruac thi̱n kɛ kui̱dä opinion dä jɛ nɔmɔ. Kɔn jɔl kɔn ji̱ dueer. Okay. So, Ɛn debate mɛnɛ. Actually, wan kum bi nɔ maybe i̱ ram mi te duel. A plan. First of all, to be reality, maybe you need to be reality, actually. So mi ma dueru, you accept it. Mi ma dueru la ji̱n. Ma Paul Samuel Atɔŋ mi na. Cu ya bi ro ti maybe bi na taŋ dɔŋ. Bun ni point mɛ. That's my mistake. Duerɛ nɛ nɛ ma tɛ ma yɛr cieŋ pɛlɛ one, two, three ti dee nyin la ŋɛ. So bun lu jɔ la maybe bi fix ko ji̱n, what is the way forward to that problem? You get? So ɛ kua ben, ɛ kua conclude nɛ. Ɛ kua ben, ɛ kua cɛ kua nɔ ni cieni. Ɛn driver kɛn manager mɛnɛ. Ɛ kua nɔ la cɛŋ. Yeah, question again, question again, nɛ request ciɛ ŋän bi jɛ sɛn ɔ. Ram mi go̱o̱r duer rɛy bi ŋä sɛn, bi ŋä mɔc kɛ request again. So ɛn tämɛ la pur takä ti kä a diŋ ni wän kä ci jɛ accept kui̱du mi lon wä network du tɛkɛ problem. Yɛn i̱ diaal kɔn go̱o̱r yɛn wä bi ran bɛ rɛy, ran ni ku mɔc kɛ request ku amɔ bɛ rɛy bɛ yi ku lɛ accept kui̱dä. Yeah, I think before kan wä kɛ topic tɛm bi gɔ bä nyɔl lɛt kɛ ji̱ piny in case ram mɔ ku request kɛ ja. After mi yɛ jɛ kɛ request, then you accept it. After you accept it, then we two option. Whether bi nhial kɛ audio something, kiɛ camera, video. Audio te pay ca, te camera te pay cuɛ. Then bɛ mɔ kɛ di nhial radio. So to me, nan ba nhial wänɛ, mi gun audio kan sur te jɔt. Dee ben na voice bɛ la. Yeah, yeah, sure. Yeah, te pay cuɛ. Kulɛ camera. So in case ram mi yɛ jan yɛ nɔ kɛ yɛ accepted. So tekɛ two choice. Kɛ rɔ bi connect nɔr ba. Kɛ two choice, either pay cuɛ yɛ nhial kɛ picture. Dee dul bɛrɛ. Gua, pa ba nyɛn gua, gua kɛ gua da wan mɛn. Ŋä ba kɛ point, Nuer TV. Ɛŋɛ nɛ ɛn driver kɛnɛ manager. Kuan nɔ nhiam bɛ la ciek kɛnɛ wut. Ciek diɛ. Can bɛ wä pɛn lɔcdan kɔn diɛ. Good. So now, ciek mɛ jiɛn nɛ cɛŋ, mɛ yɛ wä jakä opportunity. Kɛ also bi jiɛn bä. La bɛ gat baŋ cieŋ. Ɛ dee mi mɛ jiɛn baŋ ŋa̱c nyar mi dim, mi dieth la jɛ. You get? Mɛ yɛ ŋa̱c kɛ wä mam wek mɛ bä, ka̱a̱c raap bä. You get? So nyal bɛ mess up. Wä nyal a bur gurä, kiɛ gat wa gurä co. Nɛn ni kiɛ. Ram mi gurä. Ɛŋɔ gat nyal. Ta̱a̱ ku bi̱i̱ mɛ man, jɛn ta̱a̱ ku wee jɛn. Wä man nyal a guɔy mɛ. Na wa tɔ wä, ɛmɛ ya wä duay man gatdä. Duay kɛ, mi nyal mi duɔ mi jɛl a cäŋ. Duay kɛ ni man. A wen cɛ tuɔy nɛ man. Ni man jo ni lär nyam ni lär gat kadɛ ti tete. A zaman. Ni ŋun lär gat nyal ki ti tino. Ŋun wä jɛ. Ko ji̱n ci tuɔ lär nyiku. Let's say assuming lär gat nyal lär wä but jɔr walɛ. Lär mɛr walɛ. Kɛ maybe there's something well somewhere. Lär bɛ lär yɔw yɔr. I̱ ben yɔw yɔr lär bɛ jɛ duel la mani. Ma ma da yi guri di ya duel then lär moy something like money. Then lär bi appreciate ni jɛ. A nyarɛ kɛ la cuk rɔn. Ji̱n nyam a buk. Ɛn ɛ thil dɔ̱ŋ di jiön a yio̱w di nɔŋ ni niɛ. Bul lɛn a buɔ̱m dɛ ko yio̱w jek ɛn. You get? Bul lɛn a nyam a buk. La nyarɛ nyam a buk. You get? Welcome, dear. So ŋuɔth mi yɛn ɔ. Yeah, malɛ. Welcome, welcome, welcome. Panan. Yo. Abuɔr. Welcome. Yeah, thank you. Yeah. So ɛŋɛn na, ɛŋɛn na daw cieŋ. Ɛŋɛn la dee gal kɔn daw dan cie kɔn daw. Cie kɔn daw. I cannot accept it. Kɔn ben cieŋ dan kɔn nuɔri, ciaŋ cieŋ kɔn nuɔri. Kiɛ jiɛ ma goro dɔŋ maybe banɛ duk cie de nɔ. Ŋur mɛ a ca kum na wal jɛlɛ, dan ciek. Jɛlɛ dan ciek. Yaŋ dow, yaŋ dow. Kurom yet pur, welcome. Okay. Wur jɛlɛ dan ciek. So in wur in tana te ŋäc ŋa bi ŋäc ciek. Bi wur te ta the same thing. So the moment we te ta mɔnɔ, we go la bɛ yɛ ta te ji. So in yɛ te di bi wä. Te di bi wä kɔn. Jɛ nɔ bi pal wä bɛ jal. Then du di cɛŋ. Ya kɔn bä nɛn topic a can go ba ma liŋ, ba ma liŋ ni. Okay. Okay. Let's leave it like that. Okay. Ɛ tämɛ ci nɛ ci kɔn tiɛn ɛ da̱rɛ kä bikɛ lɛ riet thi̱n. Ɛ tämɛ ji̱n ŋän bä ji̱ leave alone, tɛŋ nɔ bä ji̱ päl, then bä continue kɛ wä bä cieŋ rial kä muc. Yio, biɛ päl. You still need to bi tekɛ guideline di bi luɔ̱ŋ ŋä bä. Already mi tɛ mi nɔŋ la ji̱n. Ma bä respected. Even though bä lɛ wä dhɔŋ run mɔlɛ. But bä nyuɔth i̱ ko̱n ɛnɛnɛ. Mä mistake ɛ cɛ already ba adɛ nu la ŋɛn. Okay, kä jɛn a puɔ̱ny nɛ cieŋ tɛkɛ ti kɛ rol tin tɛkɛ mä go̱o̱r ji̱ wä di rol di play ba. Kä gaat amäni ni ɛn iti kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ mar ikɔn. Do you really think ɛn ɣöö ji̱n mi wac wä liep alone nyin cieŋ diaal bä kä luäŋ ɛmɛ bä kä adɔl ŋän kä ruaadɛ ŋän hotel manager. By living alone ci wä maybe biɛ päl la ŋän. Ŋän päl ŋän. A wat kɔn go̱r la ŋän ŋa̱th wut gua̱n cieŋ a bä nööŋ. Cu mi nan ta̱a̱ jälɛ ŋä cu ya kui̱ polo the moment mɛ jiɛn cäŋ kɛ wä guäl lät kɛ juɔr yɛw te päl jɔr. Ci wut kala mɛ wut mɛ te päl jɔr kala mɛ bi ɛ kua̱r a yor bä. Let me do my own thing. Okay. Kɛ wä ŋänä. Example mɛ yɛ nyuɔth, example mɛ yɛ nyuɔth ti gat nyit cäŋ te del. Yes. Remember. Ɛn nɛmɛ kɔ cɔp lɛr, ɛn nɛmɛ kɔ cɔp lɛr ko ban nɛ kɔn muec kɛ gua̱a̱th. Ala ŋän ca ŋa̱c ɛ ɣöö mi wek kɛ ji̱ ciɛ lat. Ciɛ jɛn. Ti kä hotel. Ti kä hotel kɛ 2 weeks kiɛ kɛ 3 weeks kä ci ŋä kaŋ wi̱i̱ lät. Wanɛ mɔ kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ gɔaa ɣöö cä go̱r ɣöö bi dhɔran tekɛ problem. Manɛ ŋän bɛ go̱r ɛ tɛth lɔaac mɔ go̱r mɔ tɛth lɔaac. Ciɛ jɛn. Kɔn da̱rɛ go̱r kɔn ɛ ɣöö bi lɔcdi tɛth mɔ wi̱i̱ la̱t gɛ kɛ mɔ mani ɛ ŋän bɛ ya lɔ go̱r ɣöö bä wä mäth kä bä luny cä. Cɛ rɛ mi cieŋ a ŋän kucä ki̱i̱p bä däm bä. Kɛ ji̱n ci jiɛn kɛ 2 weeks i̱ wi̱i̱ lät kä ciɛ lat. But ti gɔm ti it's okay. Ca na ŋuɔt lɛn a nɛ kɔn ti la mɔc. Ban ti liŋ. Mɔc a nɛ kɔn. Ciɛ panan ja kɛl kɛ kɔn, panan i̱ nya guɔr ja kɛl kɛ kɔn. Panan. Ɛn a mɛ i̱ pɛn a. Ey, ci bi ben puur bi kɔn ben a panan. Kɛ kɔn ben a panan rɛy wä na kɛ ganun. Ɛ kui̱ mɛ a lɛ kam panan, panan ci rɔ di mute. Panan ku rɔ di unmute. Ɛla di dɛ ŋän ta̱a̱ kɛ network mi jiäk a, but I'm just, a jɛ ram na la yɛn a liŋ mi la lar jɛ kuäär ji̱ nuɔ̱ɔ̱m wi̱i̱ wuɔ kuäär an in puɔ̱ny cien wi̱i̱ jɛ puɔ̱nydɛ. A jɛ ley di̱i̱t nɔmɔ. A jɛ ley di̱i̱t nɔmɔ. So jɛn banɛ jɛ respect, kam nɛ jɛ respect kuäär mi di̱i̱t ram mi di̱i̱t. So ka ɛn ka ta̱a̱ kɛ network jiäk ɛlɔ̱ŋ kä ti mi join lɔcdɛ mi dee lar yɛ kä. Okay, kä pur gɛ lɛ lɛ gɛ. Ber nhial, ber nhial, kɛn problem. Okay. Ɛn a liak tɛ Kuoth kɛ dɔ̱ŋ cɛ baŋ ti lɛ jek. Pur mɛ bi la ba ba. Ɛn kɔn kɛl, ɛn kɛl kɛ yɛ. Okay. Kɔn kɛl ay. Ya, ala topic la di. Ɛ jɛn. Ya, ala min, ala topic la di, go̱o̱r ni puɔ̱ny. Kɛ te nɛy ti ŋuan tekɛ thi̱n ti go̱o̱r ruac. You know. Topic cɛ rɛ mi ca liŋ ɣöö ta̱a̱ dan dɔ̱ŋ dee cieŋ dee kɛ gɔw kɛ jɛ. Cɛ rɛ mi dɔ̱ŋ jɛn, walɛ cieŋ ɛ ciaŋ liŋ. Liŋ nɛ ji̱ lɔr dämɛ liŋ nɛ ji̱ kɛ ji̱ liɛp kɔn ni wä nɛnɛ ji̱n ku ben nhial kɛ min an min bap. Okay. Ala puɔ̱nyɛ dɔ̱ŋ dee kam yɛ yaŋ dɔwa kiɛ yɛn ɛ diaal tin liŋ. Dara ɣöö ala kɔn ti diaal a tɔ̱ kɛn diaal tin lat kɛ ɣöö cieŋ derɛ gɔaa di. Mi nhiam ɣöö kuan a go̱r ɣöö ɛn cieŋ ɛn do̱r tëëkɛ ŋuɔ̱t kiɛ ci ŋuɔ̱tkɛ cikɛ thil. Kɔn te mi ci kɔn te culture ti gööl. Malɛ mi gɔaa Maria, malɛ nyam mi gɔaa, malɛ nyam mi bu, malɛ ci ner sis. Kɔn te mi ci kɔn te kɛ ji̱ Western world kɛnɛ ji̱ Africa. Okay, ber kä puɔ̱nydu. Ruacni. Yeah. Ala duɔ̱p ran dee cieŋ gɔaa kɛ jɛ kɔn a go̱o̱r ɣöö ɛn culture ti gua̱c ti. Kɔn nɛy ti yi wä raar te culture ti gööl. Ci kɛn culture mi dɔ̱ŋ ci kɛn wä adapt. Kɛn tämɛ kɔn nɛy ti te kä Africa, te kɔn kɛ culture ti, culture in kulɛ ti cäŋ. Ala big problem, kɔn a go̱o̱r ɣöö do̱r a tekɛ ŋuɔ̱t. Ɛn a loc kä ciaŋ ɛ wal. Mi bi kɔr liŋ. Ber kä taxi driver kɛnɛ hotel manager. Do you really think ŋa diɛn te cuɔ̱ŋ? Ɛ taxi driver te cuɔ̱ŋ a ciɛ hotel manager. Ko topic ciɛ liŋ ti tini wä ni mi nan tuɔk kɛ jɛ. Aŋa diɛn te cuɔ̱ŋ ɔ. Aŋa mi jak cieŋ kä bɛ da̱k. Ɛ taxi ciɛ hotel manager. Good. I think network de I think network de jiäk a jɛn. Network de jiäk a gaŋ na barar. Okay. Yeah. Yeah, Panan, guamɛ biɛ kan. Nɔŋ ne nendu. Welcome. Thank you very much. Malɛ yɛn ɛ dial to link. Alo ji. Wala wär kä kɔ kä bä wä pur ni wala. La wä dämɛ 11 minute kɛ 3 minute. Nɛmɛ ɛ topic mi gɔaa lɔŋ. Ɣän ɛ yɛn Nuɔrä diaal a liŋ thok Nuɔrä diaal tɔrɔ tɔ liŋ yɛn topic mɛ ca noŋ ɛ mɛr mɛ. Ɛ topic mi gɔaa. Mɛr ɛ duŋ ciɛ ŋa̱c in ni deri ɛ noŋ ni pan kɛ Saturday. Kɛ cäŋ däär. Ɛ tɛm ni cɛ la Sunday mi wä ni yɛn kä ŋa̱t ɔ la pal kɛ cäŋ mɛ. But mi ci ben thuɔk kɛ thiaŋ deri ɛ ben noŋ. Ko ɛ very interesting. Thank you. Nɛy diaal ŋuan dee na ruacdɛ ko tin kɔn in, tin kuan a cuɔ̱ŋ a dämɛ rɛy tääk ma ta̱n thi̱nɛ. Ɛ jɛn puɔ̱ny mɔ. Ci no̱o̱ŋ nhial. Ɣän la ruacɛ cɔt. Ko ta̱a̱ riɛk kɛ parable. La luɔ̱ŋ a li̱eŋ. Maybe wä la ruacɛ rɛt wal what, I don't know. Taxi driver. Ɛn jɛ la head manager kä mɛn te wi̱i̱dɛ. Yep. Ci ɛn jɛ ni mini. Yes. Yes. La wä nɛnɛ tekɛ kɛ hotelian. Luni wä hotelian mɔ. Tekɛ different business thin kä kɛ ji̱ cieŋ. Mɔ wekɛ mɔ bikɛ wä ram nan gɔr na thok luaak lädä. Ram mi keep secret ni. Mi luni wä nɛnɛ cä i̱ go̱r bi kɛ rɔ ŋa̱c kɛ nɛy da̱ŋ rɛw ti kä ŋa̱c kɛ rɔ̱diɛn alɔŋ ciëndiɛn. It's very deep. Very deep. Yeah. Ala wä nɛnɛ mi ci wä guiy yɛ. Mi ci wä guiy yɛ. Ku kɔn wä no̱o̱ŋ rɛy tääkä mi ta̱n thi̱nɛ. Yes. Kɛ ruacdä. Ko ɛn manager, ɛn kuŋɔ a manage. Taxi will outside. Mi kɔɔp a lät tin mi manager cɛ lät kɛ tin lät ɛ cɛ wi̱diɛn wä pieth kɛ lät kɔkiɛn. Kä nɛnɛ kɛ lo̱c ɛ bɛ lar jɛ thuɔ go̱r ni wä bɛ kɔp ni tin lät ɛ. Kɛn diaal li̱w kua̱r gɔw ci ka kua̱r jiɛ. Yeah, bath ɣän a kɛn diaal la ɣän kɛn diaal ci manager gɔaa kä jɛ gɔaa ŋa̱t nɛy to̱ thil kɛn la̱t rɛy tekä. Niɛn la̱a̱c bin la duundiɛn ciɛ la̱a̱c mi dee te nɛy ti dee guɔ̱ɔ̱r. Yeah, kɛ ɣöö kɛ ŋa̱r in dee dap kɛn cikɛ dee ga̱r igɔw koth thil ram ŋi̱i̱kɛ. Cieŋ kɛ liw ɛ gua̱a̱k ka̱ yɛ. Kɛ ɣöö ji̱n, mi kui̱ wä nööŋ kä ta̱a̱ wut kɛn ciɛk. Ɔ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ te kɔn thi̱n thilɛ perfect. Thilɛ ɣöö ram mi perfect. Ram mi ca gɔaa bi wee low la ɣöö mi 100%. Kä thilɛ nɛy da̱rä wä nɛ te kuɛ lot bä. Rɛy ta̱a̱. Mi te rɛy cieŋä nɔmɔ. Njɛn ɔ bi ram kɛl bä. Bɛ ta̱a̱dɛ bɛ la te nhial bi ram kɛl bä. Bɛ la ram mi la ŋɔa dɔny kä piny. Njɛn ɔ. Wanɛ mɔ kɛn nɛy da̱rɛ wä ti mi ci pɛl kiɛn, ci pɛl yɛn cam pɛl mɔ cɛ caat kɛ liw cikɛ thiec cieŋ. Thilɛ duer ciɛ duŋ taxi kä duer ciɛ duŋ manager kä kɛn diaal kɛ ji̱ dueeri ti jiee ti thiec cieŋ. Kɛ kar in dee dap dhaatu cikɛ dee kar gɔw ri tɛm mi dee lär ɛn a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ ɣöö thilɛ ram mi kukɛ ŋi̱i̱ni cäŋ cakɛ dap nɛy ti jiee ti jiee ka̱a̱cni. Kon tëk mɔ bä kon mi ca wä nɛnɛ i̱ ca liaŋ dɔw kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä. Ɣän manager dee dɔw dee cu lat ni lät kä tin latdä. Dee taxi dee ruath cu lat ni tin lätdɛ. Ɛŋuan ɛmɔ. Ci ka generation mi dee muɔ̱ni yɛ wec mi dee kal rɛk mi tekɛ nyuɛny dee. Dee rɔ kuɛn kɛ rɔ bä. Dee kɛ te rɛy thɔŋ mi dee ga̱a̱n kɛ rɛy thilɛ ɣöö dee kɛ. Dee kɛ te wuni mi la ɣöö ci thilɛ ram mi dee riet kɛ guardian kɛ kɛn kɛ kɛn pek kɛ rip nɔli. Ti thil luk mi dee luaŋ kä kɛ dee cieŋ ni ɛn go̱o̱mi kɛn la ɣöö kɛn kɛ nɛy ti jiɛ dee wec dee ya. Ɛn jɛ nɔ la ɣöö mi te cieŋ nɔnɔ. Mi wut no̱o̱ŋ kɔn ɛ kä ta̱a̱ family kä. Cɛ da̱k ɛ dhɔr. Yeah. Cɛ da̱k ɛ dhɔr thilɛ ɣöö cieŋ wanɛ mɔ. Ciɛ ciek kä ciɛ wut. Yɛn diaal ci dhɔrun cɛ jiäk, cɛ jiäk kä yɛn diaal. Ci te ni wut kɛ duer kä ci te ni ciek kɛ duer. Wanɛ wä ben kä ta̱a̱dan ɛnɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri mi wacɛ wä nöŋ kä ta̱a̱ nuɔ̱ɔ̱rä. Nuɔ̱ɔ̱ri ɛn duundiɛn i̱ ca rɔ ŋi̱i̱c kɛ jɛ ɣöö nɛnɛ i̱ in ciek i̱ jɛn la mandɛ cieŋ kä ŋa̱c kɛ jɛ i̱ ɣet family ɣöö wut. Yes, dee lar ɛ ɣöö nɛnɛ mi ciɛ nɛn ɛ wut lät i̱ ti ciek kɛn tɔ̱rɔ ci dee kɔp ni tin lɛlɛ. Mi go̱o̱ri jɛ ɣöö nɛnɛ kɛ ŋa̱a̱t la nyin ku bikɛ gɔw. Kɛ ɣöö tëk la tëk nuɔ̱ɔ̱rä ŋäc jɛn kɛɛliw ji̱n ciek. Mi cɛ ŋa̱c wut bɛ lɔc luaŋ kɛ ɣöö ciek mi cɛ dap kɛ rɛw a diɔ̱k ŋuan. Wut bi wi̱cɛ tekɛ ta̱a̱m di̱i̱t gua̱a̱n ti thi̱n bi ɛ rɔm ji̱n thi̱n. Kɛ cieŋ wut tɔ ci ŋa̱c rɔ nyin pɛlɛ tu la nyin tekɛ tu. Wi̱cda raar bɛ wä raar. Gui̱i̱c ni tɔ̱ raar ɔ kɛ nɛn ɛ gɔɔydiɛn tu. Mɛrɛ dueelɛ yɛ ku thuŋ bal lɛ wä thu. Ɛ jɛ ta̱a̱ nan te thi̱n kä ta̱a̱ nuɔ̱ɔ̱rä nɔmɔ. La ɣöö ji̱n ciek mi keri lät ɛ bum kɛ ta̱a̱ la ta̱a̱ tëëk kädu. Ci wee bi kɔp ni tin lɛlɛ. Ŋot ɛ bä. Bum ɛ tet kɛ ji̱. Kɛn yɛn ɛ la ɣöö kɛ ta̱a̱dan kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Ji̱n ciek deri te nyuurä. I̱ deri kɛ guiy. Ta̱a̱ ɣöö wal ci mɔ ta̱a̱ mɛ te kɔn thi̱n ɛmɛ ruac kɔn ɛ walɛ. Kɛ ta̱a̱ ɣöö wal. A bat ɛ ta̱a̱ tämɛ ca guɛl kɛ cieŋ di lat dɔ dhɔal ɛ dan in pay wä pinyɛ. Yɛ dɔ dhɔal ɛ pay wä piny. Duŋ cɛ bɛ raar ɛ ri di ni nan derɛ gɔaa lɔŋ derɛ luɔc mi gɔaa kä dee liɛŋ ni nhɔpä. Bat ɛ tämɛ ka̱n ɛ ŋa̱c dee kulɛ luɔc kui̱diɛn. Ɛ ɣän i̱ yɛn i̱ di te liŋ ti taxi in kula head office. Kä manager mi luni wä mi kɛ wan wan kɛn da̱rɛw dhɔr da̱k kɛn da̱rɛw. Ci thilɛ ram gɔaa mi ca la gua̱n cuŋä kɛn diaal kɛ da̱k rol kɛn diaal. Ca dhɔr yɛn ca da̱k kɛn. Mi luni wä nɛnɛ thilɛ ram mi gɔaa kä ruacdä kualɛ kui̱ ni yɛ. Kä ɣä kɛn diaal lɛ wä moc duer ci cieŋ kɛ dee gɔaa kɛ ta̱a̱ mɔ. Ɣän dee ram kɛl dee wi̱cdɛ dhil te piny. Mi no̱o̱ŋ kɔn kɛ ta̱a̱ nuɔ̱ɔ̱rä dee ciɛ wi̱cdɛ te piny. Derɛ wut pal lät kɛ mi ca kuändɛ no̱o̱ŋ kɛ kɔn man ruac kɔn ji̱n nyandɔw. Kuändɛ no̱o̱ŋ ɛ kuändɛ no̱o̱ŋ ɛ wut thilɛ dɔ̱diɛn nɔmɔ thilɛ mi latdi mi ca kuändɛ no̱o̱ŋ. Mi̱th yɛn yɛn ɛ gaatku. Tɛth lɔcdu duëëlu. Thaarä mi wä ben jɛ bɛ dhil ben kɛ cɛ bɛ te jɔr bɛ te jɔr kɛn juɔk nan diɔk ŋuan yɛn bɛ ben bä kuat ti thin. Kɛn yɛn ɛn. Jɛ nan ɛn te thin mi ciɛ kɛn mɔ la wä nɛnɛ. Mi cɛ kuändɛ no̱o̱ŋ. Kä jɛ ni kuɛ tɔy diaal tɔ kuɛ kɛ la wä lat. Hey, you have to say something. Ko better to talk. Yeah. You have to talk. Ko bɛ kanɛ rol ka tɔ ko ɛn ɣöö nɛnɛ bi biɛn ni ji̱n. Kulɛ li̱w kɛ buɔth wa nyin ku kuakä lɛ luay dɔɔr. Kä ti kui̱ luɔn kɛn bɛ rɛ tuɔ bia ruay kɛ ɣöö ɛ jɛ ruay ku la kɛ ɣöö. Ban mi kämɛ ji̱ kuändu ɛn mi kuɛɛni kɛ ɣöö canɛ ŋi̱i̱ni rɔ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ɛ mi ba la woc mi wec ji̱ nup wɛ wa cieŋ mi thuɔ̱ɔ̱m mi tekɛ ŋuɔ̱t ti guɔ̱ɔ̱rkɛ mi thilɛ cieŋ mi thilɛ ŋuɔ̱t ti guɔ̱ɔ̱rkɛ. Ɛ bi ram ɛ guɔ̱ɔ̱r yɛn culture ɛ bɛ kɛ na culture an ɛ bɛ kɔn mi ca wut ɛ ca kɛ kuändɛ luäŋ ciëndɛ luäŋ ɛ mi̱th ni gankɛ. Ɛn jɛn kulɛ tekɛ na mëë la tekɛ na kɛ män wäl män dan di. Kɛ ɣöö la wɛ raar. Ni ɛ wä ran no̱o̱ŋ wee no̱o̱ŋ ciek jɛn ɣöö cɛ dee ciek yɛ dee luäŋ kɛ ji̱ ŋot ɛ tɛ kɛɛl kɛ ji̱ duëël kɛ ɣöö dee ŋi̱th ɛ ko̱t kä ji̱. Bɛ ŋi̱th cun kä ji̱ bɛ wä, but kuändɛ, kuändu, ki bɛ jɛ yɛn ɛ gaatku. Inɔ bɛ nyɔ no̱o̱ŋ mɔ cɛ no̱o̱ŋ bɛ nyɔ dol piny bɛ wi̱cdɛ nyɔ luɔc raar. Mi ca la̱t kuan luäŋ. Ci mɔ dhämändan ɛmɛ la dhämän tä kɔn thi̱n. Yeah. La wä nɛnɛ. Jɛn guey in guey jɛ nɔmɔ kɛ culture nuɔrä. Dee ciek derɛ te piny. Mi no̱o̱ŋ kɛ kuändɛ ka, but mi ya kuändɛ no̱o̱ŋ derɛ dhil ruac. Duer kä jɛ wut. Ciɛ ɣän mi ɣän dee jiö nɛnɛ mi jɛn lɛl inɔ. Bä lar ciɛ mar ba naŋ kɛn bä ko jiäŋ la mi̱eth mɛ dan. Ɛn jɛ nɔ bä wä nyuur kɛl kɛ kɛ dɔ̱ŋ bɛ tɛra mi pilɛ ben. Mi go̱o̱r mi dee ŋä la wä mi̱eth la jɛn. Ɛn jɛ nɔ. Lät kuti. Ɛn jɛ nɔ. Close my door. La wä nɛnɛ. Ba ŋä la wä mi̱eth jɛn. Jɛn ta̱a̱ guɔyä nɔmɔ. Ɛ ciaŋ ɛn, canɛ ben ɛn mɛ canɛ ben, kualɛ kui̱ kɔn diaal ta kɔn nikä ɛn tämɛ. Kualɛ te rɛy wa. Kɔn nɛy di, kɔn te rɛy wa. Mi ku kɔn. Okay. Mi ku kɔn te rɛy wa. Tin diaal canɛ kɔp gua̱thni diaal ta kɔn thi̱n kä East Africa, wi̱ni diɛn ɔ, rol mɛ, rol dɔ̱diɛn mi, gua̱thni tuɔ̱ŋ ni wa da̱ŋ ŋuan diaal. Mi luni ɣöö nɛnɛ, canɛ cieŋ ti ŋuan i̱ gööl canɛ kɛ nɛn. La ɣöö ciekdu mi deri ɛ lar ɛ ɣöö mi ciɛ kuɛn. Ɛ deri ɛ go̱r ɛ ɣöö nɛnɛ deri no̱o̱ni jɛ cäŋ bi la thul ni jɛ kuan ni kɛnɛ gaat kɛ bikɛ tɛ wan bi wi̱du riɛ raar wi̱i̱ tɛth lɔaacdu wi̱i̱ ɛ la raar kä cuɛn jɛn. Thiec im. Kä mi canɛ ruac Kuɔth kulɛ gɔ̱r. Ba lar kɔn ɛ i̱ pal kɔn Kuoth ba kɛ kɔn ɛ i̱ pal Kuoth. Rum bä kɛ nyin Kuɔth mi ciek kɛ nɔmɔ bä. Okay. Gueydä. Panan. Ŋot bä. Panan ŋot kene. Guay. Kene go tɛm go cɔk lɛ tɛm cɔk lɛ. Okay. Wä na yɛ gul purɛ gal ɛn can jiɛ tɛkɛ hotel manager kɛnɛ hotel driver. Kɛn a kɛn a ciek kɔ dek wä. So mi yuth ti conclusion la ji̱. O yi bo baŋ nɛ ma la bi te tek. Ai da dram kɛl wä kɛ bi ciek wä bi ciek kɔl. Yeah, according to my understanding, kä banana, ɛn tämɛ kɛn da̱rɛ wä diaal ja ruɛy rɛy diɛn ɛ puɔ̱ny rɛw dɛmɛ bɛ thi̱n kɛ wä thuɔ̱k puc. Mi la ram kɛl ɛ bɛ tɛr rɛy kɛ ram. Cuni Mary mɛn an ɛn ti dho̱l ɛ ɣän kɛn ɛ jɛ liŋ ɣöö ca go̱o̱n ɛn ɣöö ca lar ɣöö kɛn kɛn i̱ di jiäk kɛn diaal. Thilɛ ram dee ca lar i̱ tɔl tɔl i̱ dee tɛy cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ca kɛ muɔ̱ny ni kɛ rɛk mi dee kɛ ga̱a̱th thi̱n ɛn dee kɛ muɔ̱ny ni kɛ rɛk dee kɛ cieŋ lat ti te wi̱i̱. Ɛ jɛn gua̱a̱th ɛ guɔ̱ɔ̱th thi̱n nɔmɔ thi̱n jɛ liŋ ɛn an ca kɛ muɔ̱ny kɛ rɛk dee kɛ ga̱a̱th thi̱n kɛ ɣöö cikɛ nɛy ti dee cia nɛn dɔp dee wec yar. Dee na te cieŋ mi jiɛ. Kɛ ɣöö mi lat kɛ ti ciek kɛn tɔrɔ dee kuaykiɛn dee kɛ piith inɔ kuay kä ŋän manager. Tin cäät kɛ ɣä. Dee guɔ̱ɔ̱r lät kä kɛn dee wä okay. Kɛ no̱ŋ, mëëdan ɛn taxi, cɛ ŋä bɛ lath ni ɛ wanɛ mi jɛn ɛ lät ɛn lät tɔ bä lät ɛ lät. Kɛ ti kɔn i̱ cakɛ nyɔɔ no̱o̱ŋ bä dee, derɛ kɛ kɔp kä ŋäŋ tɔrɔ, derɛ wä la̱t nikɛ. Inɔ kɛ tin kɔn la̱t kɛ ɛ gua̱n bä ɛn la taxi ɛn dɔ̱dhɔal bä. Ŋot ɛ bä lät nikɛ ko ɛn ɛ lɛl yɛn ɛ cäŋ ɛ jɛn ɛ kɔp kɛ gat. Mi kɛ yɛn ti thiɛm mi go̱rɛ bia car bä dee te bä thiɛm mi car. Mi cieŋ mi yɛn cieŋ bä yɛn ɛ ni ɛ ruac bä ci na ruac bä gat bä cɛ dee ruac bä. Dee yɛn cieŋ ɛ la ti thiɛm ni rɔ te kun ba. Kɛn nɛn. Mi kɛn nɛn liŋ ɛn ɔmɔ nɛn an cä guɔ wä kɛn kɛ ji̱ dueeri kɛn diaal kɛ nɛy ti dee yɛn ni kɛ dee kɛ wä kɛ jiɛl thilɛ kɛ ciɛŋ. Jɛn guɔ cä guɔ tini. Cikɛ pel. Yɛ cikɛ pel kä lay. Gat dee kɛ ciöl kumɛ dee gat wi̱i̱ te dɔ̱diɛn. That's it. Ani ciɛ liŋ cɛ la clear. Jɛ la clear, but try to fix. Cɛ puɔ̱ny mi a bɛ thin, panan puɔ̱ny ɛmɛ thuk, puɔ̱ny ɛmɛ bä go̱r ɛ liɛŋ ɛ gɔaa ɣöö jɛn. Mi la raan ɛ ɣöö jɛn i̱ bɛ tɛth lɔcdɛ wä jɛ raar kä cɛ manager dɛ cɛ nuŋ cäŋ puɔ̱ny ɛmɛ go̱r ɛ ɣöö ba liŋ. A jɛn gua̱a̱n an a ruacɛ thin lar a jɛ ɣöö mi canɛ cieŋ canɛ kä kubɛ na dap gua̱thni tin go̱o̱l ko ciɛ nan kɔn nuɔri nɛn a jɛn ɛn cä lar ɛ ɣöö nɛnɛ kɛ ciɛ nuɔrä wut mi nɔŋ ɛ kuän. Nöŋ ɛ kuändɛ kä ti gua̱ndɔɔŋni kɔn ɛ wän. Cɛ nöŋ ɛ ciek cäŋ mi cɛ cak tɛk gaat da̱a̱n diɔ̱k gaat ŋuan yala. Cɛ lɛ la diɛɛr ɛ lɔ̱ŋ kɛ jɛ cɛ ŋa̱c cɛ la civilian thilɛ mi la problem. Ɛ mäni ciek bä kɛ Kɛ ɣöö ɛ jɛn tha̱a̱n cɛ nɛn kä na diaal dee wun cɛ bi thilɛ mi bi lɛ te jɛ ŋuɛn ŋuɛn pekɛ ɣöö mi jɛ kuɔnɛ kɛnɛ gaatkɛ gua̱n bɛ ben thi̱n kɛ cɔ̱ŋ ci luny kɛ jɛ jɔk gua̱n la la wɛ thi̱n dɔ mi ca kuɔnɛ nöŋ thilɛ problem. Ɛn jɛ nɔ ɛ ciaŋ nuɔ̱ɔ̱rä nɔmɔ. Ba ciɛ no̱o̱ŋ ba bi nyɔk mat jɔɔdɛ ba carɛ jɛ guäth tɛ thi̱n ba nyuɔ̱ɔ̱r duëël ɛ yɔw ɛ bɛ raar ba duëël ɛ kueŋ ni kui̱ ka liŋ gua̱a̱ dɔ̱diɛn mɔ. Inɔ mänä mɔ dɔ̱diɛn ɛ bi rɔ nyɔk ben ɔ mi ca kuändiɛ luäŋ, but mi jɛ kuändiɛ luäŋ ɛn jɛn ɛ la mɛn case mi dee ciek rɔɔdɛ thiec mi dee rɛ lar ɛ ɣöö mi ci jɛ luäŋ ɛ kuän kɛ no̱o̱ŋ. Kä ji̱n ɔ ti̱ni kɛ dɔ̱ŋ dee te duɔ̱ɔ̱r bä ciɛ te duɔ̱ɔ̱r wee kuɛl ɛ wä wee ni jɛ kɛ outside. Di̱t ŋu lɛl dee jiɛn dee wä dhɔra kɛ ɣöö jiɛ ŋä la mi̱eth ni dan dee jiɛ mari jiɛ ɣöö bɛ rat wä bä wä kärat diɛn di̱t ŋu lɛ wä mi̱eth. Ɛn jɛ nɔ ci puɔ̱ny ciɛ ɣöö cɛ wä cɛ ciek wä nöŋ puɔ̱ny ɛ ɣöö mi cɛ kuän cɛ jɛ luäŋ kɛ nɔŋ. Ɛ jɛn puɔ̱ny ɛn ɛmɔ kä ta̱a̱ la ta̱a̱ nuɔ̱ɔ̱rä min dee. Okay, panan takɛ ŋa̱n da̱ŋ rɛw ciɛ ruacdu ciɛ lat kä ciɛ conclude ta̱a̱ question da̱ŋ rɛw kɛ ji̱. Ti bi concern kä kɛn nɛy ti da̱ŋ rɛw ti tin jiɛ. Question dä mi nhiam. Bɛ wä kä, wɛ kä jɛn hotel manager. Ɛ tämɛ cɛ ku tuɔɔk kɔ kuanɛ kɛ lat ti diaal ti nɔŋ kɔn kɛ cäŋ. Ɛ jɛn. Ɛ ta̱a̱ community kä da̱a̱n. Ɛ tämɛ ji̱n kɛ ta̱a̱ nan kɔ gui̱n cieŋ ni kɔn canɛ kɔ adapt. Kä nɛy tin gööl la nɛy bath kɔn rɛy ɣɔaa te kɔn tin kɛɛliw. Ɛ cuɔ̱ŋ ɛ wee ji̱n kɔn ji̱n hotel manager. Mi ci taxi cɛ wi̱cɛ ku cuŋä nhial ciek kɛ kɔm mi ci ciek kɛ man palɛ mi ci kɔm jɛ. Ala wä taxi cɛ wi̱cɛ cuɔ̱ŋ nhial ɛ wä. Ɛ cuɔ̱ŋ ɛ wä ji̱n. Diri lɛ bi ri lɔ in cɔy kɛ ram mi tɔt mi tekɛ run ti jiɛn da̱ŋ rɛw. Kä ji̱n dɔ̱ŋ ti kɛ 40 years. Ɛ question wun nɔmɔ ji̱n hotel manager. Oh, yes. Okay. Okay, kä puɔ̱nydɛ taxi a te kä 60, 70 ni. Ɛ te mɛ kui̱ jiök ɣöö jɛn mi cɛ ku jiök ɣöö bɛ ku tekɛ mɛ ku lat gua̱a̱ mɔ. Ciɛ kɛ ji̱n jɛ lɔcdɛ ku wa̱a̱. Ko mi lätdɛ mi jiääk cɛ gaat nöŋ buar kä cɛ ji̱ nöŋ kɛ mi jiääk. Cɛ wä jiɛɛr kä ram mi tekɛ 20 years kä tekɛ 70 years. Is it nɛmɛ derɛ community derɛ jakɔ jɛn mɛ break down? Ciɛ derɛ community derɛ janɛ jɛ kɔ bɛ peace a gɔaa cɛ rɛ mi gɔaa. Go̱o̱rɛ go̱o̱r banɛ ruac thi̱n gua̱a̱th in ti̱i̱t mɛ ko kä kɛn ti kɔn kua taxi driver lɛ nööŋ nhial kɛnɛ hotel manager. Kɔn te mɛn nɛmɛ kɛ wä jɛn ciɛ wä ŋa̱c wä kɛ community mi jiääk cɛ rɛ mɛ dee rɛ mi nyuɛcdiɛn kɛnɛ ti ti ciɛ tɛ mi gɔaa mi tekɛ kɛ. Kä ram mi tekɛ nɛmɛ ɛ jɛn ɛn kɔn lar jɛ ji̱ kɛn nhiam anan mi jiö ji̱ ruac mɛ duŋ ci jɛ lɛp kɛ pan. Den a kulɛ nin thi̱n, den a buth thi̱n kun a lɛ nin thi̱n. Den i̱ di ŋuan dee kɛ ruac thi̱n. Ɛ good for nyɛ lɔŋ jɛn. Very interesting. Kä kɔn diaal kä ɣä kä ji̱ kä ram mɔ te liŋ ɔ piny wanɛ mɔ kä ɣä. Mi banɛ kɛ nuɔ̱n nhial banɛ bɛ ruac rɛydiɛn ɛ jɛn gua̱a̱ banɛ luɔ̱k jɛ thi̱n. Kɛ niɛn ɛn mi bi kɔn a nɛn i̱ cɛ tuɔɔk gua̱a̱ cɛ tuɔɔk thi̱n. Bi na nyuɔth behavior du la ɣöö i̱ ji̱n imɛ lo̱k yɛ ra ra ra. Word dhoc dhoc kuethni in lɛl dee lo̱ŋu. Ciɛ jɛn dee luɔ̱kni ɣöö luɔ̱kni ɣöö bi na nyuur thi̱n. Bi na dhier ruac. Kɛ niɛn ɛn ɛn jɛn ɛn guɛyɛ. Ala ɣöö nɛnɛ ci kulɛ wee ji̱n i̱ 70 years kɛnɛ 20 years. Derɛ gɔaa kɛ kɛ kiɛ cɛ dee gɔaa kɛ kɛ. Yes, kɛ 40 years kɛnɛ kɛ 40 years kɛnɛ 20 years. Kɛnɛ 15. Kɛnɛ, okay, kɛnɛ 15. 40 years kɛnɛ 15. But mɛmɛ ɛ tëk mɛ ci kɔn ɛ ben jɛ rol ɛmɛ kɛ rol nath mëëdan. Ɛ jɛn 70 years ɛ jɛn la kuɛn 15. Kɛ ɣöö ciɛ mɛ pay tuɔɔk. Mɛ nɛn ni lɛl kä jɛ ni wal ɛn jɛn kui̱ lɛ nɛn kuɛl ɛ bä kän cɛ bä chronic wuɔth ni gam ni rɛy wec ɛmɛ ci na ben thi̱n wanɛ mɛ. Ci raan go̱o̱r ɣöö nɛnɛ bɛ kɔp ni la ɛmɛ derɛ wec derɛ jɛ wä gɛr kɛ jɛ la wä ben ni jɛn bɛ wä ben. Bɛ ben wi̱i̱dɛ bɛ lar i̱ wä wɛkɛ wee rɔɔdɛ nöŋ döth. Ti riɛn ɛn bɛ wä wee döth wee nöŋ. Ɛn jɛ nɔ bɛ wä bɛ disagree kɛ family la gaat kɛ. Ci cieŋ dak nɔ ko duŋ ɛ ta̱a̱ nuɔ̱ɔ̱ri ci cieŋ dee dak ko dee cu lar ɛ wä di. Ɛ tëk mi te thi̱n i̱ wän kä gua̱n gua̱n dɔ̱n kɔn ko nɛn lɛ la lar kɛ jɛ te cieŋ tɛk ɛ man dhieec. Ɛ i̱ kɔn ni kɛ kɔn gaat ni ŋuk kɔn la nyɛ bä kä ciek ɛmɛnɛ cɔal i̱ ciek ɛmɛnɛ la nyɛ mɛ bɛ ni kä ciek ɛmɛnɛ, but family name ɛ ŋa̱k. Cɔal kɛ na i̱ gaat i̱ nyɛŋu. But tekɛ manikiɛn ti gööl. Ɛ jɛn kuën 70 nɛ mɛ kuën 15. Kɛ ɣöö kɛn tɔ diaal tɔ kuɛn riwdiɛn wi̱i̱ kɛ kuɛn nɛ ci run ku cikɛ wänɛ kɛ jɛn 6 cikɛ wänɛ kɛ jɛn 7ni. Tha̱a̱ŋkiɛn bɛ bay lɛ lɔ kuɛn ciek ɛ ci riaw. Kä ti̱i̱ kɛ män ɛ kɛn gaat. Kɛ ɣöö jɛn ca lath ɛ puc ɛ culture kä nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛn jɛn ɛn kulɛ tekɛ bɛɛl diaal kä kulɛ tekɛ rɔl ɛ ti. Ɛn nɔmɔ ɛ culture nuɔ̱ɔ̱rä. Ciɛ culture kä nɛy ti kɔ̱kiɛn ti canɛ ben la neighbors ti canɛ ben rɛydiɛn ti. Ti canɛ bɛ dap thi̱n kɔn ri̱c ɛmɛ ti thi̱n. Ɛ ci gaat kɔn cikɛ ni mi kui̱. Ci kɔn bɛ ŋa̱cni nɛmɛ. Amäni ni ɛn kɔn bä kɔn nɛy ti ci ben, la män, ɛ ci mändiɛn ben cuɔp gua̱a̱mɛ ti. Can tek mi ca dismiss wuɔ̱thnikiɛn. Ci ti ni ɛn tek mɛ wi̱i̱diɛn. Ɛn jɛn tek nan ɛn mɛn ku confusion nööŋ täämɛ mɛn thil liɛŋ. Mi gɔaa mi cɛ rɔɔdɛ lɛ luäŋ kɛ liɛŋ ɛ gɔaa. Ala ɣöö nɛnɛ kä Western world wanɛ mɛ ɛ kɛn läni nhök. Ci läni ɣöö ɛ run kɛn läni nhök ɣöö gua̱a̱m bi tɛth lɔcdu thi̱n. Ɛn jɛn gua̱a̱m bi wutdu cuɔ̱ŋ thi̱n. Run naath wi̱ni mi ɛ wa̱a̱ tɛk run. Kä lar kɛ jɛ ɛn ciek bä mi cɛ ca kuɛn ɛ tɛ gaat da̱ŋ diɔ̱k ŋuan dhieec bäkɛl. Cɛ dee cɛ rɔ dee luɔt ɛ ɣöö dee lɛ nyɔn i̱ kuën. Ɛlɛ dee teni jɛn kɛ luɔm mi dee ŋa̱c jɛn kɛnɛ jɛ. Ɛ jɛn nɔmɔ la te thi̱n cäŋ naath. Ba dee ɣöö dee lar ba nyɔk kuën kä ŋa̱c kɛ jɛ i̱ ca nyaadɛ kuën. Kiɛ ci nyaadɛ a nyam mi di̱i̱t mi teni kɛ 20. Ey, rol naath. Dee lar kɛ jɛ thilɛ jɛ. But kä ɣöö ci na bɛ rɛy cieŋ ni ti ri. Ci cieŋ cikɛ bɛ liom. Ci nɛy diaal i̱ wuɔ̱thkiɛn ci ka ca naŋ ni ciaŋ ɛmɛ wa pɛk na kɛ ɣöö mɛ tɛth lɔcdu. Ɛn jɛn ɛn ku confusion ɛmɛ lɛ no̱o̱ŋ rual kɛ na walɛ. Kɛn yɛn ɛ. Ɛ jɛn ɛ rual kɛ na walɛ kä ɣöö nɛnɛ jɛ 40 wee wä kuɛn kɛ 20. Jɛ 70 wee wä kuɛn kɛ 15. Ɛn jɛ nɔ. Kä 15 du kui̱ mi ɛn kui̱ 40 kä 40 ciɛ mɛ kuɛn 20 mɛ. Jɛn tekɛ problem alɔŋɔ. Ɛn kui̱ 70 kɛnɛ mɛ thilɛ problem thilɛ mɛ lat kɛ thi̱n a ta̱a̱ du kɛn män kɛn kɛnɛ use ɛ wä kɛ wä kuɛn kɛ gaat ti tiɛni. Thilɛ mi dee la thi̱n kä ɣöö kɛn wuni la kuɛn kɛn i̱ wal a jɛ ruac naath nɔmɔ. But ci kɔn bɛ rɛy wi̱i̱ni ti go̱o̱l a ti kɔn te cieŋ ɔ ruacdɛ kɛn mi̱ethdɛ canɛ ti a ti kɛ mi̱eth ti ti wi̱i̱ mi di anɛ kɛ ben jiɛ mi luni ɣöö nɛnɛ. Jɛn gua̱a̱m banɛ concern thi̱n kä banɛ solution dɛ go̱ri kɔn kui̱ banɛ pal thi̱n. Mi bɛ yɔ̱ŋ ni kɔn ɣöö bi kɔn moc ni rɔ buli kiɛ banɛ moc kui̱ndiɛn kɛ luäŋdɛ bɛ buɔ̱m. Kɛn teti go̱o̱l ti kɛ dhɔr mi ci da̱k mi cɔal i̱ ji̱ num thil rul thilɛ rul järɛ dhɔr. Ɛ diɛɛr yɔl man palɛ. Ɛn jɛ mi luni ɣöö nɛnɛ. Ɣän kui̱ wuni kui̱ mɔ kuɛn 70 15 thi̱n ɔ. Cä bi ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö a kɛn ɛ culture but kɛ kui̱dan wanɛ mɛ. Ɛn jɛn go̱r ɣöö banɛ ku ruac thi̱n. Okay. Okay. Yeah. Ɛ jɛn banɛ ku ruac thi̱n. Ɛ ji̱n cäŋdan dhɔran wuni mi thilɛ problem. Ɛ la ɣöö jɛn mëëdan 70 ɛ jɛn ku la tekɛ pi̱eth ba wä wä gaat nyiŋu kɛnɛ gaat nyiŋu. 70. Yes. Ku yɛ kä gaat do̱o̱dɛ. Thilɛ problem ama ca lɛl but kä kɔn la moc ran rɔɔdɛ kɛ boyfriend. Mi cieŋ mi te lɔcdɛ kɛ ɣɔc la moc rɔ kɛ boyfriend bɛ lat kɛ piny. Kɛ luɔm kɛ tɛɛ. Kɛ tɛɛ kä ciɛ gan mi te kɛ ŋa̱c jɛ thilɛ ram lo̱ŋ jɛ nɔ bɛ dap wi̱ni mi thilɛ ram lat ɣöödi. Yeah. Okay. Kuɛ thilɛ ram lat ɣöödi nɔ. Ɛ ji̱n ciɛ gan mi te kɛ 20 kä jɛ but bɛ rɔ go̱o̱r. No, ciɛ gan mi te kɛ 20. Ɛ wut mi ri̱cdɛ, ɛ wut mi ri̱cdɛ mi cieŋ ciɛ ri̱cdɛ mɛ riɛl. Ɛ ri̱cdɛ. Ɛ jiɛn gua̱a̱n lurɔ kɛ jɛ bɛ go̱o̱r. But ciɛ gat mä tɔt. Wow, thank you so much. Taxi driver, thank you so much. Banan ci la ti gɔw alɔŋ ci kɛ lat la topic mɛ. Ciɛ topic mä tɔt ɛ topic. Jɛn ɛ dan ɛ ŋuɛyɛ nɔmɔ but ɛn ta̱a̱ ci kɔn ben thi̱n wanɛ mɛ go̱o̱r canɛ cieŋ ti canɛ kɛ ben adapt. Yes, go̱o̱r kɔn diaal banɛ ruac. Banɛ ta̱a̱ nan lɛ rɔ rɛy kɛnɛ mɛ banɛ jɛ guiy bä ɣöö nɛnɛ. Cieŋ di go̱o̱l canɛ bɛ jiɛ ti banɛ gɔy kiɛn naŋ kä banɛ jiɛ kiɛn banɛ kɛ ba̱ny piny. Ɛn jɛ nɔ. Kä cieŋ dhɔaran bä tin jiɛ tin ca rɔ̱diɛ lut kɛ kɔn ti la ciɛ old fashion. Ba kä dhil ba̱ny piny bä. Banɛ rɔ̱dan moc kɛ cieŋ ti gɔw ti ba na naŋ nhiam kɛn kɛ ɣöö duɔth jɔw cɛ bi ben ni ba na luɔc kä culture mi kɛ ɣöö kɛn ɛn kuën 70 70 70 mi nɔmɔ. Tɛkɛ mi la diw thi̱n tämɛ kä ci la dämɛ nɛ wal ko̱ ya puɔr pal tämɛ jal kɛ ni ɣɔw yɛ toc toc luäk nani guɔ̱r ni gua̱th te UN. Kä gua̱ndɔɔŋni kɔn pur kɛ mëëdan wur mi luäŋ puɔr jɛ la tekɛ ɣɔk ti ŋuan kä tekɛ bɛl ti ŋuan kä tekɛ cieŋ mi di̱i̱t. Wur mi ci puɔr luäŋ mi jäl jɛn rɛy wa wee wanɛ bɛ wä kuɛn thi̱n bɛ ba̱ny piny bɛ dap gat kɛl garɛ bɛ tha̱a̱ŋ ɛ lɔ cuɔp nyɛ ŋa̱t inɛ. Nɔmɔ kɛ gaat ca ŋi̱i̱c ci na nyuur gua̱a̱kɛl ba ŋi̱i̱c yɛ mëëdan ɛ la nyuur na cäŋ nuɔ̱ɔ̱rä ti dhɔru kɛnɛ luaadu kɛ duelku kɛ mänku. Bi gatdu guɔ̱ɔ̱ri ɣöö nɛnɛ mi ci jɔp kɛ ka bɛ wä jɔp kɛ ka ni run ni dɔɔr. Tɛkɛ ka dɛn gatdu a kenɛ ni kuɛn amäni mi bɛ wä kuɛn bɛ rɔ lɛy raar bɛ wä dhɔrɛ. Kɛ ta̱a̱ nath. Ɛ täämɛ pa̱ny go̱r ɣöö ba ta̱a̱dɛ ba pa̱a̱r kɛ ɣöö ci bi ci na bi te rɛy ŋa̱t kä. Ci na bi te rɛy ŋa̱t ɛmɛ lar jɛ. Ci na bi te rɛy buɔ̱ɔ̱r. Aha. Yeah, cɛ dee ben. Cɛ dee ben ba dee ri̱t ɛnɛ mɛ ban mɛ lar jɛ nɔ ci na mɛn kac kɛ na nhial a ruac kɛ na rual kɛ na tɛ. Ɛ ci duŋ 40 kɛ nɛ 20 mɛ. Ciɛ duŋ 70 kä. Ba rɛ 70 tɛ duɔ̱ɔ̱r mɛ dee lar thi̱n. Ɛn jɛn wä ba dɔwa dini nɛ mɛ ci ben jɔɔc kui̱ dɔ diɛn wä. Yeah, ca yɛl a ruac yɛn i̱ ri kɔ kɛn bä yɛ pal ruac. But gueydä. Ɛ ɣän i̱ nɛ mɛ ɛ topic mi ca bi päl. Yɛ continue ko bi nɛ i̱ ri ŋuan ruac thin banɛ go̱o̱dɛ banɛ go̱o̱rɛ banɛ jɛ. Thank you so much, Panan. Yeah. Keri. Gat ɛ tämɛ ci kɔn tekɛ taxi driver ndarɛ wä banɛ taxi driver kɛl. Ɛn pay bɛrɛ banɛ jɛ welcome. Bɛ opinion ɛ bɛrɛ nyɔk kɛ bi lɛrɛ jɛ kä taxi driver ti nhial tɛ question mi ji̱n di thiec mi nan mɛ ni thiec kɛ guam mi duŋ ti bi taxi driver. Ɛn te thi̱n ni ɛn pay bɛrɛ bɛ kɔl ɛ bɛ lar opinion ɛ taxi driver. Manager, manager bɛ luɔc ji̱. Welcome, welcome. Gat Nyalem ca ji̱ welcome dear. Gua lɔ, wänä mi cɔk lɛr wänä dɔŋ mɛ yɛ ku lip kan nɛn Panan. O mɛ kpanɛ discuss nɛ danɛ kɛ rɛw la two group la ciaŋ te dɛ mɛ including ciaŋ tiak tin te mini kɛnɛ ciaŋ a wan. Ca man lo̱c kɛn kulɛ jɛ gua. Yeah. Wänä ya tok ko ɛn ɛ da̱r ɔ mi kɛ jiɛ dee kɛ jiɛ dee wä dee kɛ muɔ̱c nɛ kal. Thank you so much, Nyawal David Amalwal. Nya gɔr ca wä malɛ Nyawal David Amalwal. Jɛ ni ci lɔcdɛ tɛth kɛ ni duel lɔŋ nya nɛŋ kä nya. Oh. Thank you, Nyawal. Thank you, Nyawal. Thank you. Thank you. Malɛ ni Nyawal. Ja thin wanɛ mɔ nya gɔn ja wanɛ mɔ, nya tuŋ juɔy. Ja thin wanɛ mɔ. Oh, mi mal yɛn nya gɔn ca gɔaa lɔŋ, ca gɔaa lɔŋ, oh, ciɛ nɛr manɛ nɛr ji̱ lɔŋ. Nɛr ji̱ lɔŋ. Ya ber nhial, ber taxi driver, nhiam ber nhial. Bal cum ni dun, lakin de jaka, de ku jaka ciɛ bi driver ni ber. Jɛn. So, ɛŋänä dee gɔaa ban kɛ da̱a̱l. Ciaŋ te di mɛnyɛ ta̱a̱ rɛy di mɛnyɛ ciaŋ wal. Mä rac ran bɛ rɔ moc pek kɛl bɛ rac thin. So, o ban kɛ di bɛ ciek kiɛ ban pek kɛl naŋ bɛ go̱o̱r lar bɛ ɛ topic ni go̱o̱r. So, bɛ na wek kɛ ciaŋ jɛ di kɛ ciaŋ wal. Ŋuɔ̱n a go̱o̱r discussion go̱o̱r bɛ. Te mä wan kɛ mix di ben ciaŋ wal. Ɛ ciek dɔ̱ŋ bi ben ciaŋ jɛ di dɛ. A yol thodu. Manara lara nɔ mi ci lar nɔ ɛ ba de la ni pekel ya bi la ni pekel ko ma ta kɔn ɛn tämɛ ta kɔn, jɛn nuɛ nan te mi kɛn te mɛ. Kɔn nɛ di te kä liŋa kɔn nɛ di te kä dhämä nɛ mɛ ti. Cä riet lar nɛn ɣöö nɛnɛ. Ci kɔn, kä ci kɔn bɛ liöm kɛ jiɛran ni tin ci na ben rɛydiɛn. Ci na ben kä Kenya, ci na wä rol Buny, ci na wä Uganda, ci na ben rol lɔ liŋli̱thni. Cieŋ tɔ̱ cikɛ cät kɛ cieŋ rol Nuɔrä. Cakɔ, canɛ cieŋ canɛ kɛ ben adapt thi̱n kɛn cieŋ ni canɛ adapt. Mɛ lar thi̱n ni nan cär mi ca lar ɣöö banɛ gɔɔykiɛn naŋ. Ba jiäkiɛn bakɛ päl. Mi gɔaa kɛ kɔn in lurɔɔdɛ gɔaa kɔn. Banɛ naŋ. Kä cia nan wi̱ni mi la ci old fashion nɛ dan. Kɛ ci ɣɔw thil puɔr, thil ɣɔw puɔr, tämɛ luɔk ni kɔr UN kɔr NGOs ni, thil ɣɔw mi gɔaa. Kɛ NGOs deri yɛ lat kɛ run da̱rɛ, run diɔ̱k, run ŋuan. Dɔ̱ŋ derɛ wä end up, ci kä duɔl piny ɛmän. Tomorrow bi gaat ku bikɛ wä kuël. Dɔ̱ŋ yɛ lat yɛ bi drop lɛl. Thil mi gɔaa mi bi naŋ kä duel gɔrɛ ji̱ bi ŋut teti bi everything. Nɔmɔ diri kɔn thɛn ni jɛ first. Ala wä nɛnɛ, ɛ ɣän kɔn. Ciaŋ ɛ wän. Go̱rɛ wä banɛ ruac rɛydɛ wä denɛ te ti gɔw kä ta̱a̱dan kɔn wä denɛ te ti dee päl. Kɛ ti dee ti gɔw kiɛn denɛ kɛ ŋot kɛ mi rɔm nɛ kɛ thi̱n. Kɛ ta̱a̱ canɛ bi jɛ la cieŋ di go̱o̱l yɛn jɛ kɛ jɛ ran ti. Ɛ ɣän naŋ na gɔy kiɛn pal ni jiɛkiɛn. Ɛ jɛn riet ɛn ɛmɔ. Okay. Ya, kä tɛkɛ puɔ̱ny mi gɔaa mi cɛ lat ban panan, ɛ jɛn ni 70, ca jɛ bɛl. 70, tɛkɛ right, kɛ ɛ jɛn peace, ɛ jɛn peace. Mi runi wä jɛn, ta̱a̱dä mi nan ɛ tɛkɛ jɛ dee kuk wi̱i̱ni na thi̱n täämɛ kɛ wä jɛn, dee ciaŋä mɛ kɛn ciaŋä wal, dee na ruac thi̱n. Cɛ nyɔk kɛ mi lar jɛ bɛ wä 20. 20 wä kä 40. Ɛ jɛn ni 40, 20 te duer. Yes. According to my understanding, ɛ jɛn ni 20 te duer. 40 jɛn te duer. Ɛ jɛn ni mi cɛ te mi ciɛ gäi. La go̱r ni ri̱cdɛ. Mun ni wä ciaŋä wal kɛn ciaŋä mɛ kä 40 kɛn 20. Te, bɛ lɛl a mäth bä. Bɛ lɛl a mäth. Bɛ lɛl a mäth. Yes. Ca bi ko̱t. Ca bi ko̱t la jal. Ca bi ko̱t. Ba lɛl kɛ piny. Yeah, so kɛ kui̱ mɔ, mi nyuɔth jɛ ɣɔn taxi driver, an te mɛ ja pen wä te cuɔ̱ŋ na. Walai ca lo̱r ruac mɔ lo̱r jɛ lɔŋ dee taxi te cuɔ̱ŋ. I don't like it. Yes, welcome, wun Nyalem. Gat Nyalem. Ba guam, ba guam. Yeah. Gua dɔŋ, ner yɛn diaal, yɛn gua̱a̱r diaal, kä ner wuni diaal den kuan nɛmɛ kuan dee. Dee jiöni ji̱ ci lɔcdä tɛth kɛ wee cakɔ ji̱ nɛn gurä. Nya dɔw dɔw, kiɛ nyɛ yaŋ. Thank you. Ɛ Kuoth Nhial puɔth yɛn gaatku. Yeah, tɛn. So mɔŋ ma tarif thin tɛ mi yɔl taxi driver kɛ manager of the hotel. Ɛ the first time ba liŋ very good. Ciɛ den ɣöö ya cär ŋuan biak ciɛ kɛ na kɛl ma gulɛ gɔaa. Ɣöö manager i̱ ciɛk. Yes. Ɛ ciɛk ɛn ti diaal puc lɛt kɛ ciɛk. Ciɛ den. Ɛn driver ku ŋuan driver wut. Ciɛ den. So ɣän min ci lɔc jakä dee riet thi̱n ɛ jɛn nɛmɛ la duumän ɛ kuɛn kɛ wuni kɛnɛ mänɛ. Yɛnɛ la gat mi tɔt mi tekɛ run 20 kiɛ run 30 bɛ cieŋ mi tekɛ 40 bɛ wä kuɛn. Mëëdan kuɛn a ŋuɔ̱t kä kɔn ciɛ business. La yɛ business la wi̱i̱ lat ci te ciek in nhiam. Kɛ ɣöö wa mëëdan mi thil i̱ ciek la wa thil i̱ dhɔr. So tämɛ kä kɔn ca business. Bi rɛwdɛ bä ka kɔn in ci ben gua̱thni kɔ̱kiɛn. Wec canɛ ji̱ kɛ bi jɛ kɛnɛ ta̱a̱ canɛ ben thi̱n kɛ dubrɛ. Kɔn canɛ ben kɛ ɣöö tanɛ kɛ mi yɔl culture shock. Can tekä culture an kä can tekä culture ɛmɛ. Kä wi̱i̱r canɛ ben thi̱n bä, most of them thil kɛ culture. Kɛ ɣöö let's say kɛ America kɛɛliw ma kua dam di ciaŋ wi̱i̱ ni kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö kɛn cikɛ ji̱ dhɔaar kɛn. Cikɛ dee pa̱a̱r kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ɣöö Nuɔ̱ɔ̱ri tekɛ ŋuɔ̱t. Ɛ tämɛ kɛ ɣöö ci ɣɔw cɛ da̱k. Ci ti ŋuan ti thil rɛy nyin a kɔn cikɛ ben. Ɣöö ciek ciɛ dee kuɛn kɛ ɣöö bɛ i̱ ko̱ bieyni. Ci kuɛn jɛ kɛ ɣöö bɛ gaat bɛ dap. Dhɔran kä yɛn gua̱a̱r. Yɛn kuɛn kɛ ciek kɛ ɣöö bɛ bi dap kɛ ɣöö run mi wi̱i̱ wä jiɛɛn bi gaat tɔ bikɛ duɔth dhɔr ɛmɔ. Bi wi̱c bɛ duɔth thi̱n. Ɛn kä kɔn ɛn tämɛ wi̱i̱ ciek tɛɛkɛ gaat kɛ ti bar bar. Bɛ wee go̱o̱r ɛ tɛth luaac, ɛ tɛth luaac cɛ bi la go̱o̱r bɛ kä ri̱cdɛ. Bɛ ŋuɔk gatdɛ. Kä tɛth gua̱nyɛ gaat kɛ duel. See? Ɛn mi kua wä guiy ɛ tämɛ wi̱ni mi cɛ gaat ba̱ny ɛ wanɛ. Nɛn kɛ social media kä diaal bɛ kuɔ̱r raw kɛ gatdɛ kä jak wec ɛ nɔmɔ guiy yɛ leŋu. Ɛn ɛ jɛn i̱ go̱o̱r ni tɛth luaac kä kuɛ ɣän ni family gaat i̱ jɛ nɔŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Which is not true. Kɛn in kɔ̱kiɛn wa ɛ i̱ tɛth luaac, tɛth luaac di ran wä ɣööt kɛ ɣöö cia da̱ŋ yɛn a wurɛ dan kɛ ɣöö bi gaatku bikɛ wä luɔc piny. No. Cɛn muɔɔr mi cäŋ dapɛ kä cia diet la päl dap kɛ ɣöö cɛ guäth in ci gaatkɛ ci ka naath ca gaatkɛ bi kueth. Ɛ ni mi te cɔwdɛ man cɔwdɛ te thi̱n. Tɛm kä kɔn dämɛ ca business. Ci nyiŋ jakä business. Ci män jakä business, we hurt the person. Di ran hurt di. Cɛn ŋun dɛŋ cɛ lat ɣöö gat nyɛ yiëë cɛ lat ɣöö dikä. Kɛn tiɛm ni dap, tiɛm ni wi̱c car mi a bi dap na baŋ. Dor mi wi̱c car. Dor mi wi̱c car, ri̱c mi wi̱c car. Dor mi wi̱c car mi bi dap na baŋ. Cɛn. Ɛ dämɛ tin lanɛ. Thɔŋ canɛ tekä Nuääri kä canɛ tekä wi̱i̱ canɛ wä thi̱n la culture yɛn. Kä liŋ li̱th bi yiŋ wä bi kuɛn. Ɛ jɛn a liŋ wä ca ciek nä kiɛ ci ciek cɛk nä nä. Ɛ ɣöö tekɛ ŋuɔ̱t. Kɛ ɣöö ba colonization ba lat. Kɔn ɛ di ci ben wi̱i̱n ti kɔ̱kiɛn. Canɛ rɔ bi liŋ. Kɛ ɣöö mi wanɛ mi canɛ rɔ liŋ. Ca kɔn bi jiääk kɛn. Ciɛ nɛy ti gɔw kä kɔn dämɛ kɛ jɛ lathni. Kɛ ɣöö jɛ lathni bä kɛ ɛn culture bɛ kɛ ka woc. Kä mi jakä kä gɔw ɛ ɣöö tekɛ rɛɛkni wä. Min thoŋ kɔn ɛ ɣöö yieŋdɛ cia rɛɛk kä canɛ te thi̱n. Rɛɛk mi bi tok kɛ 40. Kiɛ tok jɛ kɛ 30. A ji̱n i̱ tok wuni ciaŋ la wä kul guic ciɛ wuni ji̱n kuɛkä kä yi di̱t ni wän. Ni bɛydɛ. A ni wä kä tɔ diaal thil mi banɛ bɛl wecdan ɛ ci dak. Mi däk yɛ mɔ. Ciɛ ti dee kɔn naŋ gɔyɛ. Kɛ ɣöö tämɛ duŋ ka̱n dak. Mi ci raan yu wä lät yɛ mi dɔ̱ŋ ɛ South Sudan mi tɛkɛ ŋuɔ̱t mi ci wä dee wä jiön nɛmɛ ca ya la̱t kɛ wi̱i̱da. Kä ji̱ nu dee ɣɔw yu tɛ ŋuɔ̱t. Ɛn täämɛ bi jiɛɛn bi ti kä rat diaspora bi wä nyɔk wä wi̱i̱ kä diaspora tu. Thilɛ ganun. Yɛn banɛ ku pa̱a̱r ta̱a̱dɛ. Ca mäni jiɛc ti wä kuɛn ciɛ dueriɛn kuɛ la ɣöö duŋɛ ɣän. Di la wa kuɛn ri̱c nikiɛn. Kɛ la ɣöö kɛn kuän kɛ kä cikɛ dap. Kä män la ciek la kuan jɛ ɣöö bɛ dap. Dak mäni dap ti tuɔkä jɛ ni kɛ ni run mënɛ dak mäni dap. Ciek in cä nhɔk kärɔa. Ɛ ciek mi yio̱w kuɛn ni cɔwdɛ mɛ cikɛ dak bi ciɛ wut ɛmɛ cɛ bi cɛ ca nɔŋ kä America. Mɛ yi ciaŋ ɛ bi gäy cɛ wut päl cɛ cɔwdɛ mɛ tekɛ gatdɛ cɛ dun ɛ wä nööŋ. Si cɔwɛ kuɛn yɛn luaak ɛ cikɛ dup ca kuɛn ca pek. Mɛ cikɛ bi dak ca nöŋ ɛ wut ɛ diɛn mɛ cɛ bi ciaŋ bi gäy wanɛ cɛ jiɛɛn cɛ cɔwdɛ mɛ dan ɛ ri̱cdɛ ɛ ŋäc jɛ ɣöö gɔakɛ. Ëë la tɛ jɔc cieŋ cam jɛ nyir jɛ dun ɛ wä nööŋ. Yɛ cɔw wä ti gur ku wä jiɛn gur wɛ jal kɛɛl kɛ gaat kɛ jɛ i̱ dhec mɛŋ mi happy. Cia gɔaa. Yɛn mi wanɛ wä kä wuni kä ŋuɔ̱t kɔn. A go̱r cieŋ kɛ wä mɛ nan mi yi kuɛn kɛ ciek bi ri nyɔk lɛ ni ciek bi la jɔw ji̱ kuɛn. Tämɛ kɛ larkɛ jɛ puc ɣöö ji̱n di yi kuɛn mɛ dan la kuɛn a kɛ män tɛ ɣɔk thi̱n tɛ bɛl thi̱n. Pur na wuc dee ya thuɔ̱k. Okay, tämɛ cɛ jakä ɣöö dee cieŋ lät kɛ kɔmpeni bä. Ɛnɔ. Kuɛ la ɣöö do̱r tän thi̱n ɛ tɛkɛ tiɛɛl. Ɛnɔ. Cɛ dee lar kɛ ban te ba kɛ män ti ŋuan ba kɛ kuɛn piny. Kɛ ɣöö ci ciek cɛ cɔwdɛ bi ŋäth kä Kuoth ci Kuoth ca ɣöö ciek kɛ dee wut cɛ kɛ cak ɛn da̱a̱r. Ɛnɔ. Kuɛ depend kä ruac Kuɔth canɛ bi jiɛ. Kä ruac Ŋundɛŋ ni Ŋundɛŋ te män ti ŋuan. Ɛnɔ. So dee yɛ ku guic kɛ ta̱a̱ canɛ bi jiɛ kɛ kɛn ta̱a̱ dee guic gaatkun. Ɣöö tämɛ cia rɔ luɔ̱c gaatkun. Ɛn. Ala wä ba lɔcdun wä jakä tɛth. A cia rɔ mi ci thor gɛ. Ala wä ba. Kɔn diaal canɛ rɔ luɔc gaatkun. Mɛ lar jɛ nɔk. Wur mi cual guad, wur mi cual giɛl wal bɛ mɛ dan thilɛ lɛc cɛ dɔŋ. Yɛn ɛnɔ. Gaan nyaadɛ kɛnɛ kua bul wä puɔt rɛy lɔkä. Bul ciekdɛ mɛn tɔt. Yɛn. Ɛnɔ. Ɛnɔ ma ŋäni culture kä kɔn. Rɛwdɛ nyiri pɛl. Rɛwdɛ nyiri pɛl mɛ dan. La nhɔk ni bun ti dit. Ɛ ji̱ thiee yɛ, thilɛ mi jɛ luɔ̱ŋ kɛ liɛŋ thi̱n nɔmɔ, but ciɛ dee liŋ kɛ ɣöö cɛ rɔ liŋ kɛ ji̱. Why? Kɛ ɣöö larɛ jɛ ɣöö ci ciek dee wä kuɛn. Okay. Mi kɛ puɔt jɛ dee kuɛn itu. Yes. Yeah, cɛ ruac thi̱n i̱ wän mi ti liŋ ɛn ɛn an diri tin cɛ la diri kɛ liŋ. But I don't think so liŋ tin latdɛ. Mɛ ruac i̱ mɛn te di. Guɛr kɛ wän ji̱t kɛ bɛ. Yeah, wi̱du yɛ ko̱t kä mɛ jek cɛ ko̱t thi̱n ɔ ɛn wi̱du. But ɛ ji̱ jiö. Gɔaa ɛ ɣöö puɔ̱nyɛ cieŋ puɔ̱nydɛ ɛn ɛn mɛn ɛ ja̱a̱n ca lar ɛn ŋa̱t ɛn ɛn taxi ca lar. Ɣöö derɛ cɛ mɛn ɛ jalath cieŋ derɛ cieŋ ɛ mɛn jalath in derɛ ben nyɔk mi däk ɛ jɛ ni derɛ kul wä derɛ kɔkiɛn wä nyɔk mi tuuk kɛ. Well, a tɛmɛ a kuaŋ. Go̱rɛ ni wä i̱ ciɛ ban wee wä nhiam. Liba mi canɛ wä muaŋ nɛ ciɛ ni. Tɛkɛ wä ni banɛ use kɛ wä ni canɛ bi use ciɛ ni. Yɛ muɔ̱ɔ̱ŋ ni kɔn bä ŋut ɛ dee thil mi nɛn mi dee yi̱k. Thil mi dee yi̱k. Mi lar jɛ nɔ. Mi lar jɛ ɣöö ni nɛ i̱ duɔr mɛ bɛ ŋuap dädä gɔaa. Dee lar i̱. Thiec nɔmɔ. Ca yu lar i̱ kɛ ɣöö ŋäni thiec kä ji̱. Cɛ dee gɔaa ɣöö lar i̱. Kä ɣän cä kɔn ruac ni wän mɛn ruac ni wän mi liŋ ti latdä ni nan. Ɛn puɔ̱ny puɔt inɛ mɛ ka̱n agree kɛ jɛ. Okay. I think ca liŋ a tha̱a̱ŋ nath, but kä ji̱ wee in dit lar cɛ jɛn wee nan cɛ pay liŋ jɛ thokdu. Bä lar ji̱ jɛ nɛ la wä kɔn culture cɛ jiääk kä kɔn it ci ben guäthni ti go̱o̱l ti. Ti kɛɛl kɛ ɣä tɛmɛ wä ŋa̱c ji̱n. I think mi ji̱ te gua̱a̱r dɔ̱diɛn mɛ ti gua̱a̱r dɔ̱diɛn mɛ. Te kɔn kui̱ mɛ kɔn diaal. Thilɛ ram mɛ moc kɔn ɛ duer kɔn i̱ ti rɛy rol dɔaarɛ mi kɛ kɔn ci bath rɛy ci kɔn bath kɔn diaal. Thilɛ ciek kä thilɛ wut. Kɛ thuɔ̱k mi lär kɔn rɔ̱dan thuɔ̱k. Kɛn yɛn ɛn. Ci kɔn bath kɔn diaal thilɛ kɔn gɔɔy mi tekɛ kɔn. Ɛn jɛ nɔ. Cieŋ thɔŋ mi mɛn cä diw thi̱n ɛn cä diw ɛn kɛn gɔaa. Ɛ duŋ kä ɣöö nɛnɛ ɛn ta̱a̱ mɛ ci UN cɛ wä rɛydanɛ cɛ dhɔr cɛ dä. Ko ca la̱t ca päl. Ci ko̱r mi di̱t bä cɛ cu te rɛy naath ala ɣöö nɛnɛ ci naath rɔ nhök nyuur ciɛ ni kiɛn yɛ ta̱a̱ ɣëëdan ɛ la naath te cäŋ nuɔ̱ɔ̱rä la nɛy cieŋ a te dhɔriɛn bikɛ te ni ciɛ ni kiɛn puɔr pur kɛ kä tekɛ di kä tekɛ di. Cɛ thil. Ci ɣɔw cɛ da̱k ci nɛy diaal ci ka nɛy ri ji̱ dɔaar. Mɔ ba duer ba kulɛ kap kui̱ kɛ lɔ ŋu kä naath diaal ikɛ bath ɣän diaal kɛ ɣöö mɛ la rɛ riet mɛ ɣöö nɛnɛ i̱ ɛn taxi driver. Ɛn ci manager ba̱ny ŋɔak diaal. Kä bɛ cieŋ bɛ yar ni jɛn. Derɛ gɔaa. Derɛ ti kɔ̱kiɛn kulɛ wä nyɔk tuk kä cɛ kɔn yath piny cieŋ kä bɛ dä bɛ mi dɔ̱diɛn kulɛ wä nyɔk nööŋ gɔaa. Rolan cieŋ nuɔrɛ mɛ lar kɛ jɛ ɛn ɣöö nɛnɛ cieŋ. Ɛ ciek cieŋ ca nööŋ ɛ ciek ca nööŋ ɛ wut. Cɛ ben te ciendɛ ca lar mɛ nan ɛ ɣöö wut puɔ̱nydɛ mi cɛ kuɛn ɛ ciek. Ɛ cɛ kuɛn. Kɛ ta̱a̱ gua̱ndɔɔŋni kɔn ko̱o̱m mi guɔ̱r ni ɛn culture nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛn ciek puɔ̱nydɛ mɛ ka̱m kɛ jɛ kuändɛ thilɛ mi laarɛ. Nyuurɛ ciendɛ bɛ ja̱lɛ wut yɛn tɛ juɔ̱ŋni da̱ŋ di jɔr wee wä luny jɔw. Mi ca kuändɛ te thi̱n ciek thilɛ mi kuɛnɛ ba ciendɛ nyɔn nɔŋ ba la̱thni duëël ɛ yɔ bɛ wä bɛ raar thi̱n bɛ wä duëël bɛ duëël ɛ wä yiɛth piny ni duëël ni rɛy duëël ciek ɛmɔ. Ɛ wur mi luäŋ rɔnɔ ci mɔ dhämɛ nanɛ mɛ te kɔn thi̱n kɔn nɛy ti ri ko kɔn nɛy ti ri canɛ lɔs kɔn diaal. Kä ɣä kä ji̱. Kinɛ nɛ. Okay. Thilɛ kɔn kui̱ kɛn mi bi raan lar ɛ inɛ nɛ nɛ ti kɛ ŋa̱ni kɛn jiäk tɔ. No. Liɛpä tut, liɛpä tut juɔt. Okay. You mean ɣöö nɛ ɛmɛ wä kuɛn kɛ yɛn män ti tekɛ puɔt yɛ 50. Wiaa gaat tekɛ 20 wiaa kɛ kuɛn. Ɛ ɣöö ci culture bath. Ɛ ta̱a̱ ci ben kɛ kɔn rɛy dɔaarɛ mɛ canɛ rɔ̱dan bɛ jiöörä kä kɛ ti kɔ̱kiɛn. Kɛ ti kɔ̱kiɛn ken kɔn lɛ naŋ ni gɔykiɛn ci kɔn cu lia̱a̱m ni kɛ la ɣöö kuɔk kɛ la kuay riali. Ko̱ mi naŋ kɔn ni gɔykiɛn ciɛ mɛ ca lar i̱ wän kä dee kɔn naŋ ni gɔydɛ. Denɛ mi ci mɔ jɛn denɛ lɛl dhɔran thuɔ̱k mi denɛ min jiääk dɛ bä denɛ jɛ päl. Denɛ min gɔadɛ denɛ naŋ. Ɛ jɛn ɛ miɛn ɛn ɛmɔ. Ala ruac in ca lat mi nan kɛ nhiam, ruac in ca lat mi nan kɛ nhiam ɛ nyaguɔn. Ɛ jɛn in 40 years. Tɛkɛ mi la lätdɛ mi ci 7 wä kä 15. Ɛ jɛn puɔ̱nydɛ mi go̱o̱rɛ jɛ ɣöö jɛn tɛkɛ ɣöö bɛ rɔɔdɛ warm up. Ɛ wa bɛ lat kɛ piny. Ɛ jɛn rɔ ɣöö bɛ rɔ ko̱r ciek kɛ jam. Roll nath. Roll nath kɛ ta̱a̱ ɣöö dan ɛ jɛn kulɛ tekɛ riet in la cual kɛ inɛ mɛ iɛ luɔm. Luɔm mɛ min lun ŋu. Ɛ jɛn in puɔ̱nydɛ taxi driver mɔ tämɛ ko̱ thiek kä kɛn ɛ 40 years mɔ kä kɛn ɛ kɔn dee rɔ go̱o̱r kɛ piny. Mi a rɔ go̱o̱r kɛ piny dee duŋni lat kɛ piny dee kɛ ti ni thi̱n. But ca rɔ dee ko̱t. Ciɛ kɛ jal ala wä jɛn cɛ ri jak tin ɣöö dee 40 years wä. Jɛn guɛy jɛ mɛ naan a ɣöö ji̱n kin yɛ liŋ ɛmɛ latdä duŋ ciɛ liŋ ɛnɛ naan ni ri ruac ŋi̱c mɛ kɛɛli. Ji̱n ruac ruac jɛ mi ji̱n ci liɛŋ ɔ ciɛ ni kɛ ɣöö ruac ruac jɛ mi ruac kä ɣöö nɛ liŋ mi ruac kä ɣöö nɛ i̱ ciek mi tekɛ 40. Cä gɔaa ɣöö dee gat mi te 20 wä kuɛn den wä gua̱c i̱di kä lat ni ɣöö ciek mi te 40 tɛkɛ gaat ti cäŋ ti ci ca 20 cop. Nɛnɛ nɛnɛ jɛ kini kui̱ wuni lɛy ɛ. Good boy, kini kui̱ wuni kini lɛy ci lɛy ni kui̱ män kɔ män kini di ci wä thiɔ lɔŋ bat bä cuɔm na bä ciek ruac ni ciek ɛnɛ wuni te di. Riɛk, okay. Riɛk la dägä. Riɛk ɛmɛ cɛ mëëdan gaat Israel cɛ kɛ jiɛk. Kɛ ɣöö tekɛ ten nɛn kɔ̱kiɛn ka yic. Ciɛ. Kä ram laŋ liŋɛ ram laŋ riɛk la ŋa̱l jiɛk jiɛk ɛlɔ̱ŋ ɛ wut. Ciɛn. Ɛ mëë nakɛ dhɔl kä Egypt. Kä pal kɛ nyier ɛŋu. Mëë nakɛ dhɔl kä Egypt ɛ ɣöö kɛn One day bikɛ loc dhɔriɛn. Kä nyal mi wa kuɛn, mi wa kuɛn ɛ Egypt, ba Egyptian. Ciɛn. Wi̱i̱ tëë cakɛ ben thi̱n kɔn wuni. Ciɛn. Ɣän mɛ bakɛ thilɛ ciek ɣöö dɔ̱ŋ mi wi̱i̱ wä lat yɔ bakɛ thilɛ ciek, ciek kulɛ bi jiɛk wanɛ. Ciɛn. Ɣöö mi wi̱i̱ wä go̱r yɔ dɔ̱ŋ lat jɛ kɛ la personal. Ciɛn. Ba ciek bi jiɛk wanɛ kä gɔaa kɛ ɣän wɛn mɛ. Ciɛn. But kä ni kɔ̱kiɛn jɛ gɔaa. Ciɛn. Wanɛ mɛ mi ci na cop. Mi ci na bi dä. Duŋ la däŋ, duŋ la bany ni ciek pec, bɛ wä kuɛn. Ɛ tɔ̱ tɛk ti lo̱k ɛ wä tämɛ. Te na kam thuɔ̱ɔ̱ duëël kɛn rɛy duëël. Ciɛn kä yɛn gua̱a̱r. Ciɛn. Kä kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri te nɛy kɛ ŋuɔ̱t. Liŋ kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri te nɛy kɛ ŋuɔ̱t. Bi ciek cɔl, ɛ ɣöö ciek ɛ ɣöö i̱ ba cɔl i̱ te, ciɛ lon i̱ ɣöö dualɛ. Ɛ wa bɛ wi̱c ɛ lath piny, ni kä Baibol yɛ lat. Ciɛn. Ɛ wa män wa kun piny. Ni ɛ cuŋni. Ɛ rini. Ɛ tɛmɛ kä ji̱ ji̱ na, sorry, country. Bala di Jango diw. Ɛ jɛn ŋän ɛ tuɔk. Ɛ kɛn kɔn ɛ tuɔk ɛ Facebook. Oh, kuɔrɛ. Ɛ gulɛ kuɔrɛ, gulɛ kuɔrɛ. Ciɛ gul mi. Ɛ bi cɛ kuɔrɛ, cɛ kuɔrɛ bä lɛ ŋän la president. Ɛ jɛn puɔ̱ny. Ala wä nɛnɛ, you know, mɛn go̱o̱rɛ jɛ nɛ, mɛn go̱o̱rɛ jɛ nɛ, go̱o̱rɛ jɛ wä mi ci kui̱ in ci män ɛ dui̱r ciɛ lɛy. But guiy kɛ kɛ wuni kɛ lɛy ti cuŋ thilɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r go̱o̱rɛ wä dir duɔ̱ɔ̱r mi tɔt bɛ dir lat kɛ kui̱ in te wuni thin kɛ. Mɛ nan cɛ ruac cä lɛy, cä kui̱ mɛ cä lɛy, cä lɛy thɔŋ mɛ cä kui̱ mɛ lɛy go̱o̱r ruac lɛy kɔn ni jɛ. Bi kui̱ mɛ biɛ bi nyɔɔn lɛy biɛ lɛy kui̱ mɛ. Ɛn jɛn ruac go̱o̱r te ɛn ɛmɔ kɛ banɛ, ban. Ɛ ji̱n kä da̱a̱kɛ. Bi kui̱ mɛ te wuni bi kui̱ mɛ te mɛn. Ni ŋän puɔ̱ny ni ŋän ɣɔs ci lɔcdɛ jɛ. Luɔkɛ jɛ, luk mi luɔkɛ jɛ, luk nɛnɛ da̱rɛ mi luɔkɛ jɛ, ɣän la go̱r kɛ gua̱t te cuɔ̱ŋ thi̱n kui̱ mɛ, ba i̱ jɛ ji̱n ŋa̱, ji̱n ti cuɔ̱ŋ kɛ nɛmɛ ba ti̱i̱ kɛ duer ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ mɛ. Ba kueŋ wi̱n mi, bɛ bi raan ɛ ŋa̱c ɣöö ŋän mɛ la duerä jɛ nɛ, mɛ la cuɔ̱ɔ̱nä jɛ nɛ. Ɛn täämɛ kui̱ muɔ̱ɔ̱n, ci nyin kɛ diaal ci kɛ lat piny, but min go̱o̱rä kä go̱o̱r kɛ nɛy ti ri̱i̱t ɛ li̱ŋ ti. Ɛ ɣöö lɛni lɛ ben kɛ mi nan ɛn ci wuni jɛ dui̱r kiɛ mi nan ɛn mɛ la cuɔ̱ŋ wuni bä. Go̱o̱r kɛ jɛ ɣöö ba liŋ kɛ kɛn kɛ ɣöö nɛmɛ ɛ topic mi luni taxi driver kɛnɛ manager. Aha. Mi nan kɛ da̱rɛ, mi nan mi ci ka ji̱ dueeri kɛ da̱rɛ, mi ti thi̱n a ti liŋ ni nan, cä kɛ moc dueeri ca kɛ yɛn kä jiɛl kɛn diaal. But ɛn täämɛ mi ciɛ lar kɛ kɛn diaal cikɛ moc cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛn diaal, ciɛ ji̱ luŋ mi jiɛl. Ɛn. Kɛ ɣöö kä bɔw rɔ diaal la lar kɛ jɛ ba jiɔt cikɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kuɛl a wä. Kuanɛ bä mɛn jɔak ken yɛ liŋ. Bil kɔl wä jɔw ta̱a̱ nɛy diaal ka liŋ. Mɛn nhiam anan ken yɛ liŋ. Ba ruacnɛ kä mɛ thia̱a̱k mɛ kɔ ci kui̱ mɔn ciɛ lɛy bɛrɛ bɛ ri̱t kɔn duŋ wuni. Wuni te kui̱ diɛn a. Bä jiɔ nyam gɔaa ciɛ nä. Kɛ ɣöö cɛ bi cɔl nyam ŋu kɛ ɣöö kuecä paku. Ciɛ nä. A ruac la jiök ŋä kään yɛ liŋ ciɛ nä. Bi kuac lɛ wä jiök kään yɛ liŋ. Dee cär kɛ duŋ wurɛ cɛ kɛ dee kulo jɛ luaak kuɔth. Bɛ kɔ bi jiök yɛn in cäŋ ɛmɛ ɛn pay ɛmɛ nɛn ɛ jɛ, cakɔ jiök, cɛ wee nɛn ɛ ciɛɛr ɛmɔ, cakɔ jiök, cɛ wee ɛ Gäräŋ, cakɔ jiök, cɛ wee jɛn ɛ gak ɛ jɛ kɛ raan. Kä kɔn lo̱ŋ nɛy Gäräŋ, ɛn wun ɛ yo̱ gak ɛ jɛ. Yo̱ wä luaak kuɔth dɔ̱diɛn kä mial ɛ thok kɛn. Cɛ kɛ wä jiök, kɛn cɛ wä kä mial ɛ Palaŋ. Kɛn kakɛ liŋ kä ka̱ŋ ɛ liŋ. Ɛn ruac in latdɛ, ka kɔn liŋ, kä ruac in latdɛ, kän, ruac in latdɛ kɔ, ka kɔn liŋ, kä ruac in dam in latdɛ yɛ kän ɛ liŋ. Cɛ wee kɔn yakɛ däk piny inɔ kän ɛ rɔ liŋ. Jɛn jiɛk ciɛ kɔn. Kä mi yan wee latdɛ jɛ dɔ̱ŋ dee ya jɛn wee kɛ wee dun ɛn dial kä guɛc jɛ wi̱c muɔ̱n kɛ liw. Ɛ puc, cɛ dak wee ciek mäni dee kɛ dueer kɛn dial. Tɛkɛ ni tɛkɛ dueer, kä tɛkɛ ni tɛ gɔw. The same mäni wuni tɛkɛ ni ti jiɛ, tɛkɛ ni ti gɔw. Mëë dan ni ti bä kɛ nhiam, mëë ti wä kɛ nhiam. Wun tëë ci ben. Ŋa̱ckɛ ni ta̱a̱ kɛ tɛkɛ naath ɛ cieŋ. Kueckɛ jiɛn wec ɛmɛ. Ɣöö nɛy diaal päärkɛ. Ciɛ. Wanɛ mɔ cɛ kɛ bi moc riɛk most of them, mi economy. Economy cɛ bi tuɔɔk rɛy, cɛ bi tuɔɔk, go down. Yeah. Economy cɛ family ni cɛ kɛ bi yar. Yɛn. So ɛn ɛmɔ ɛ kɛl mi dee män tekɛ cuɔ̱ŋ thi̱n. Kɛ ɣöö kä gua̱a̱rä kɔ kiɛ dämanä kɔ tin di̱t. Ca bi gui̱ni ta̱a̱ ëë tekɛ naan rɛy Lɔɔkä, te naan rɛy Ji̱käny, te naan rɛy Bentiu, te naan rɛy nikä. Ca i̱ gui̱ni ɣöö ciek kɛ ŋɔaa diaal matdɛ kɛ kɛɛl la ɣöö mat cäri. Cɛ na bi moc riɛk thi̱n. Wanɛ mɔ dee män muɔth te män kɛ cuɔ̱ŋ thi̱n. Kɛ ɣöö nɛy diaal päär kɛ mëë jɛ nakä ɣöö cikɛ päär. Ɛ thiɛ ŋuani. Mi cia cuɔm mi guɔ̱m mi dee duɔr ji̱ yɛn diaal thi̱n. Manɛ kun diaal pärkɛ. Ci dee gɔaa ni ciɛ man wurä kärɔa. Kä jiäk ciɛ man ciek kɛ ɣöö gɔc gɔc kɛ ji̱ man ciɛ man ciek gɔw kɛ. Ɛn nɔmɔ kä gak kä di̱t kɔ dee kɔn cɛ cɛ dee ŋuan cɛ kɛ yar. Cɛn ɛ wanɛ mɔ mi ca mi yɔl i̱ wumɛ rac ca bi jɛ. Ci ŋuan rɔ nyɔk tɛ̈r riɛk. Cɛn ci ram mi da̱a̱n ram mi gɔaa cɛ rɔ yuar rɛy nath. Cɛn ɛ jɛn ɛ cä boy ɛ cuɔ̱ŋ gua̱a̱r ci ɣöö ciɛ tɛ cuɔ̱ŋ. Cɛn ɛnɔ ma jɛn ɛ guɛyä ci mi yɔl economic cɛ na yar. Ni nɛy diaal ɛ wä kuɛn tämɛ. Liɛpä ɛ duun thɔɔk bi kulɛ ben. Cɛn min jayɛ ni ci gua̱a̱r ŋuan ti ci ben kä Western world. Cikɛ bi yar kɛ manikiɛn ti ci ben ni kɛ nhiam. Kɛ gua̱nikiɛn ti ci ben ni kɛ nhiam. Ɛ jɛn i̱ ciaŋ bi yar. Ram mi da̱ŋ ram mi gɔaa ciëndɛ cɛ la ram mi gɔaa. Ci population ci da̱k ni jɛn. Ci cu di̱t ni jɛn kä mäni kɔn bä. Ci di̱t ni population ci da̱k. Wä dɔ̱ŋ ya wä dɔ̱ŋ ma raar ti ŋäc kɛ nu. Kä dɔ̱ŋ ci kɛn diaal. Yɛn. Wä guiy raan i̱ ta̱a̱ kɛ danɛ dɔ̱ŋ bi ciek yɔt kɛ kɛɛt kän ta̱a̱ dhaman mi ciek dhaman dua̱c nath. Di̱t ni ruac. Yɛn. Dee jiör dee tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Wëë la wä di̱t ni cuɔ̱ɔ̱ŋda. Yɛn. Kɛ ɣöö cɔn cakɛ yɛ no̱o̱ŋ ro̱o̱l. Yɛn. Ni ɣöö bi ɣɔw tekɛ UN mi bi na naŋ kä ba na bi naŋ wi̱i̱ni kɔ̱kiɛn kɛ kɔn wuni. Yɛn. Ɛn dämɛ ci kɔn la victim. Yɛn. Ni ɛn ɛ ri li̱w tämɛ kä Western world ŋuan ni wuni kɛ jiäk lɔaac. Yɛn. Si. Ɛnɔ. Ɛn ni ɣöö ca dee bɛl ɛ wut ɛ jɛ lac thaal tha̱a̱ny duɔ̱ɔ̱p. Kä duɔ̱ɔ̱p diaal banɛ wä thi̱n banɛ bi jiäti kɛ kɔn wuni. Ɛn. Ɛn la lɛl ɛ jɛ mäth, ciɛ ɣöö cia tekɛ cuŋ. Ɛn. Ɛ jɛn ɛn kuar ku ti lɛ wä wä i̱ män ti puɔt. Nyalɛ mɛ ji̱n nɛ mat kɛ puɔkda. Ɛn ɛ yɛ mat kɛ wä, wä ɛn bɛ ci, ɛn bɛ ci. Ji̱n la da cu bi ɛn puɔ̱ny, but ci bɛ wä nyɔ däk. Da däk jɛ ŋäc Nuɔr wɛy cɛ chronic, cɛ chronic wi̱i̱du Nuɔr wɛy. Kɛ nɛnɛ. Kɛ ɣöö ciek i̱ jɛ nɛr la cuɔ̱ŋ kɛ ni piny ba cuɔ̱ŋ piny. Ɛn jɛ la da go̱o̱r jɛ di nɛ la ni guäth dɛ, but ni ku jɛ ɣöö bi Nuɔr, bi wut Nuɔrä ɛ bɛ ciek bɛ moc cuɔ̱ŋ. Ɛ juey lɔŋ mɔ. Yeah. So jɛ duk. Yeah. Ma nɛn, but yes, true. Yeah, na. Wä bi wut bɛ ciek moc cuɔ̱ŋ. Wä ɣän la mɛ dan la da tuay ɛn nɔ. Yeah, na. Ba wut ji̱n mɛ la buŋ na cuɔ̱ŋ wä la wä de la wa guay kɛ da̱a̱k wä mi te group mi te ni kɛ la kuar, la ɣɔr ni ciek, la ɣɔr ni ciek. Cäŋ jɛ ɣä nyieny kɛ. Wä ɣän cä la thilɛ kui̱. Kä walɛ ma deri puɔ̱ny, deri ŋun kɔn topic ma, kɔn topic ma go̱r. Okay. Kä topic mɛ dee mɛ ti kɔn la ti mɛ nani. Min guɛy, min guɛy. Liŋä di ja̱ go̱o̱r thiek ni kɔn, kɔn ji̱ yɛn ɛ Mary nan yɛn a little bit. Kɔn ji̱ thiek kɔn kɛ guɛy guɛy jɛ. Inɛ mɛ nan in go̱o̱r ɛ wä ba lar ji̱. Kini duɔ̱ɔ̱r kini jɛ lɛy. Thilɛ mi lɛy i̱ tämɛ. Cä nɛn, mɛ cä nɛn in ba liŋ anɛ ti diaal a ti. Palä ɣä kä liɛŋdä. Cä nɛn i̱ ɣöö nɛnɛ wi̱du. Tɛ mi tɔt mi la da̱a̱ go̱o̱ri, mi nɛni bat lo̱w lärɛ kɛ Nuɔr wɛy ɛn thil mi tɔt mi ci jiɛn thi̱n kä ji̱. Kɛ kɔn mi canɛ ben ja̱l dɔɔr. Tɛ rien mi ca lar mɛ nan mi ke, mi dɔŋ mi ŋot ɛ tit yɛn ɛ ca lar ɛ ɣöö nɛnɛ kɛn gua̱th tin canɛ wä thi̱n. Duak nɛ gɔy. Banɛ jiɛk kɛn banɛ. Yeah. Riet ɛmɔ, ɛ riet mɛ mat ti nyin ŋuan. Naŋ ti, ɛ riet mɛ mat ti nyin ŋuan mi lar jɛ ɣöö nɛnɛ ji̱n ci cuɔ̱ny ci jɛ dee lar. Which mean, guut liɛrä mi pɛc kä tɔt. Kä ŋut di ni jɔwɔ lɔŋ ji̱n. Ɛ ji̱n bi tëë di rɛy wee mɛ karɛ ŋa̱c jɛ ji̱n ram bi mɛr ciɛny mäni cɛŋ, but päliɛkä. Kuɛ yɛ par buk ruacɛ kɛ rɛl kɔn. Ŋut ɛ ruac ni kɔn muɔŋ ni kɔn thil mi jiek mi ti. Liŋa jɛ liŋa guɔ̱m ci liɔm thin ci ca bi jɔk cuɔm thin jɛ lɛr yɛn. Kɛ wä liŋa a wa thuɔk puɔ̱ny na ciɛn. Ruac a kä ruaadɛ. Ɛ wä true is speak by yourself. Ciɛn. Ruac ɛ thuɔk kä ruaadɛ jɔɔcɛ. Ciɛn. Ɛ wä thuɔk dɛ tëëdi. Ciɛn. Mi ruac nɛ la wä ca kam ciek kɛn ɛ wut. Kɛ wä ɛ kɛ la päm de jɛn kui̱ kɛn ɛ ŋuɔt. Jɛn ɛ kualar mɛ dan ɛ tuam wä. Ɛn parliament ɛmɛ la guaya ɣɔth bi te nɛy da̱r rɛw thi̱n. Ŋa̱ kɛn ŋa̱ ciek kɛn ɛ wut. Ciɛ nɛy ti ca rɔ mat tuɔk kɔkiɛn ca kɛ go̱o̱r. Ciɛn. La wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ ciek kɛn ɛ wut. Ciɛn. Ɛn ɛ gua̱a̱th. Ciɛn. Okay, mi wi̱c wä ruac inɔ ɣöö nyin kun in cɛ lo̱o̱ni ɣöö lo̱o̱ni cuɔ̱ŋ ma dee ku lo̱o̱ni cä jiö ciek dhaman ɛ bekɛ dee te nhiam. Ciɛn. Nɛy tëë nhiam dee kɔn ben ni kɛn. Ŋa̱ckɛ ni ta̱a̱da mëëdan. Yɛn, especially ca mi yɔal i̱ economy. Yɛn, ɛ wanɛ mɔ, most of them cikɛ jiɛɛn. Ɛ wan gaat cɛn wä kulɛ wee ben. Yɛn, ca wi̱c jiɛn bi jiɛ. Ɛ wanɛ ci ŋut tëëdi kɛ wä wa mi kɔn jiɛk ram ɛ nhiam. Ma thil mi bi lɔk ba jawä. Yɛn. Okay, nyuanɛ nɛmɛ no̱o̱ŋ rɛydɛ, no̱o̱ŋ nɛmɛ rɛydɛ. No̱o̱ŋ nɛmɛ rɛydɛ. Okay, okay. Li̱bä. Yɛn. A wanɛ mɔ kä yɛ. A wanɛ mɔ kä yɛ yɛn gua̱a̱r. Tɛ kɛl bi pua̱t na. Min pua̱t na. Ɛ ɣöö te ŋɔak kɛ yɛ. Ca yɛ lueek cäŋ. Ɣöö mi wa yɛ wä lueek. Tiɛnɛ. Bi ŋɔak lany diaal bikɛ kɔt. Tiɛnɛ. Ɛnɛ rɛwdɛ ɛ benefit kä ɣöö ŋa̱t ya dap mi wa yɛ kä jiö i̱ naŋ kɛ ɣɔ̱k kɛ gaar ɛnɛ yɛ ti. Tiɛnɛ. Ba nyɔn ɣɔ̱k kɔ̱kiɛn kɛ go̱o̱r. Tiɛn. Ɛnɔ mi ci ka cia te benefit da̱rɛ cia bi dap kɛ gaat. Kä nɔmɔ wa yɛ wä jiök ɛ guur kɛn ɛ muɔr wä nɔmɔ lo̱k ɛ jɛ kä ji̱ nyaatdä ɛ nɔmɔ cu yɛ lɛt ɛ ciɛ mi dee lat kɔn ciɛ ŋuŋu. Tiɛn bikɛ jɛ ɣɔɔ cia lɛl inɔ ni ɛn walɛ cuɔrɛ puɔr inyɔ yɛt. Tiɛn ɛŋu ɛ wä yi te duɔɔr. Ci ɣöö ti kɛ duɔɔr cɛ nuɔ̱ɔ̱ri diaal cɛ kɛ jakä dual kɛ yɛn gua̱a̱r. Ca raan lueek man kɛn ɛ gua̱n. Yɛn ɛ nɔmɔ ɛ riɛk mään kä kɔp bä. Mi dee muɔɔr jiök kɛn ɛ ŋa̱t ɛ jiök ji̱n gua̱n ciaŋ jiäk kä ti̱i̱t ɛ dee yɛ nyaŋ ŋa̱a̱n ɛ naŋ ni kɔn kɔn ŋa̱a̱n ni ɛ wec dee ni ji̱n. Ɔ ji̱n maar yɛn a gua̱a̱r cä rɔ nyɔk ruac kɛ yɛ. Ci la ɣöö ci ɣöö yan tɛk aŋɔa. Kä yi dhɔran da̱k. Ciɛ mi la di la duŋ yi la ɣöö ca ŋa̱cni yuk ɛn. Cɛ na jakä cikɛ thil rul. Ci na thil ciaŋ. Ci män ci nyir nɛɛni ci dee mɛ da̱k. Kä ciɛ yi̱th i̱ ɣöö bikɛ da̱k. Cikɛ da̱k rol. Ɛnɔ, tiɛni. Kä garam mi lɔŋ ci ciek dee pä däk, cɛ dee rol. Which mean canɛ wä kä ciaŋ mi go̱r ni, mi go̱r wä ɛ colonization. Ɛnɔ, kä mi lat kɛ jɛ, lat jɛ duŋ, lat jɛ kɛ gaat. Ɛnɔ. Ɣöö ciek kɛnɛ wut mi cikɛ da̱k. Ɛŋa bi ŋa liŋ, ɛŋa bi ŋa liŋ, ba liŋ, ba dɔŋ ba ciek liŋ ma kuec kɛ mɔ. Wä wä diet. Kuɛ lɛl inɛ. Ɛn dee lar ɣöö cian, dee lar ɣöö cian nanɛ mɛ, min dee ruac thi̱n, ɛ ɣöö tiɛt ɛ gaat. Yɛn män bakɔ nyɔn in lät yɛ. Mi cia ku tekɛ benefit. Bɛ jiɛn ɛ. Cuɔr ɛ gaat ti ci duɔth ti, cuɔr ɛ kɛ, cuɔr lɔcdiɛn lɛ töl. Ciɛn ɛ. Ku la wi̱c no̱o̱ŋ ri̱c di cäŋ. Ku la wi̱c no̱o̱ŋ ri̱c di cäŋ. Yɛn la no̱o̱ŋ ri̱c du cɛ cäŋ ba, cäŋ yɛ ilɛ kuɛl. Yɛn but cu no̱o̱ŋ ni ri̱c dɛ wä ci gaat cikɛ li̱w ro̱o̱l mɛ tu. Kä Western world mɛ. Ci man cɛ jiɛn yɛ wä kuɛl kɛ ri̱c dɛ. Mi cɛ gat nɛ, mi cɛ nɛn kä guiy yɛ. Kä jɛn guiy rɔ tɛɛkɛ lɔc. Ɛ känɛ jiääk. Cɛ rɔ nä. Kä man a go̱o̱n tɛth lɔaac, tɛth lɔaac, bɛ kula tɛth lɔaac man, ciɛ bɛ lɔcdɛ tɛth ɣöö ci gat dee li̱w. So, ɛn, wi̱cä jakä yɛ, kɛ ɣöö ɛn duɔ̱ɔ̱p ɣöö bi cieŋ gɔaa ciek. Ɛn, ɣöö ma, ɛn driver, dee rɔ bar. Ɛn, but manager, mi cɛ, mi ci, mi cɛ jiääk, cɛ kuat tiath ci dhɔr da̱k. Ram a cak jɛ ɣöö ala ɣöö na di jal bɔ mɛ nan. Ɛn bä cuɔ̱ŋ ɛnɔ. Wä ji̱n cu duɔt cieŋ la ti ŋuan ni ɣöö mi bä yi ji̱n walɛ, bä yi ji̱n walɛ. Ɣöö bä wä ciɛ walɛ bat rom. Cala, jɛ, dɔ̱ŋ bä ma la ba kɛ ko̱ ci kɛn jɛ kɛ ni ɛ, ɛn introduce wan mɛ. Ta̱a̱ raar kä Facebook run diaal. La wä ba kɛ thiaŋ. Mɛ nan ɛn dee nyɔk kɛ marɛ kɛ ti ri ci ti gɔw ni kɛn ci kɛ lat. Yeah, ciɛ wä kini puɔ̱ny ni kini kɛ lat. Mɛ nan ɛ yɛr ciaŋ. Kä kɔn ji̱n kɛnɛ ɣän, kɔn da̱ŋ rɛw. Kuanɛ naŋ ji̱n, kɔn head family ni da̱ŋ rɛw. Ji̱n kɛnɛ ɣän. La ɣöö cäŋ nuäärä mëëdan. Ɛ wut ɛ jɛn tekɛ thotdɔ, kä mäni mi ca gɔ̱r bä rɛy ruac Kuɔth. Te ni wut kɛ ɣöö nɛnɛ jɛn te wanɛ mɛ, ku ciek la wä kɔrɛ, la ɣöö ɛ luääkdɛ. Kɛ riɛn ɛn. Run raar wanɛ mɛ dueer biakä bɛ ka̱m nɛy. Raan kenɛ jiɛɛn bä, ni ɛn cäŋ nuäärä nɛy ti kɛl kɛl bä, ko ca bä lar ɛ ɣöö kɔn jiɛ kɔn diaal. Män, tekɛ nɛy ti gɔw. Wuni bä, tekɛ nɛy ti gɔw rɛy run raar wanɛ mɛ. Kɛ riɛn ɛn. Ko mi kuan wä ruac ko ruac nɛ mi yär kɔ wä tämɛ ruacdan kɔn i̱ ti te kä Western world nɛ in kɔn i̱ te jɔw thɔŋ mi. Cäŋ bɛ mëë cä kɛ wi̱c jɛ bɛ go̱o̱r pay ben yɛ wä thɔŋ nɛ kä rɛw yɛ wi̱c jɛ ben tëk bɛ yɛ thil ciaŋ wani. But wa nɛn kɛ ni mɛ te kui̱ mɛ kɛn mɛ nɛn kɛ mɛ te kui̱ mɛ mi kuɛ la ɣöö in kui̱ mɛ tɛk ŋuan ti lat kɛ ti jiɛk kuän thi̱n. Ko ci ɣɔw thiɛn mi lat kɛ thɔŋ mi. I don't know. Nɛn kɛ ri gua̱th mɛ ri thɔŋ mi ci kɛ ŋuan bä lɔŋ cä kɛ wa nɛn bä ni. Ko ɣöö ŋa̱t jäl kɛ wi̱c car thilɛ kɛ gua̱n ni kɛn kɛ thilɛ kɛ man ni kɛn bara da ɣɔaa nan. Kɛ ɣöö ca puɔr päl yɛlɛ na kä kɛm ni thilɛ ɣöö gua̱a̱ nyuuri mi nyuun na thi̱n kä lia̱a̱ cɛ di̱t bä kɛ ɣöö nhɔakɛ ni ɣöö mi cäŋ ci wee nyieeny kɛ kɛ juɔr. Bikɛ liɛp kɛ rɔ kam ɛn thilɛ ɣöö juɔr mi nyieeny kɛ na li̱p kɛ kɛ rɔɔdiɛn. Ciɛ ŋa kɛn ciɛ ŋa ŋa kɛn ɛ ŋa ŋuk kɛ ŋuk ko̱r te ni nyɛ na te ni kɛn cuŋä. Kɛ ta̱a̱ mɛ bɛy bɛy. Palä ɣä kä yɔ mi liɛŋ ɣä. Ɛ jɛn liɛŋ ɛ cä wä liŋ jɛ ni mi. But ɛ wa di̱t ni mɛn tekɛ kɔn wanɛ mɛ mɛ tekɛ kɔn wanɛ mɛ duer jɛ nɛn ba kap ji̱ kɛn ɛ ɣän. Ɛn jɛ nɔ kɛ ɣöö mi di̱t ni wut ɛ jɛn la het family ɔ wut. Dhɔrä kɔn ɛ ji̱ mi tekɛ rul kä kɔn kɔn ɛ ji̱. Ɛ ti guäthdu ji̱n wut ɛnan. Cuali ji̱n ɔ lät itin kɔn in tëë la lat kɛ cäŋ nuɔrɛ ɣöö bi wut kuäl ɛ nööŋ. Bɛ rul in ba lɛl jɛ ji̱n ciek lɛl ɛ gɔaa tiɛtɛ kɛ kɛ ti̱ri̱n nɛn yɛn ciɛ nyɛ ŋu mäni pay mäni pek ɛmɛnɛ. Ɛn jɛ nɔ mi tɛɛkɛ ji̱ ɛ tɛɛkɛ ji̱ ciɛ nööŋ wanɛ bat ciɛ bɛ ŋuk lɛl kɛ wɛy in tɔ̱diɛn ɛ lɛl kɛ ŋɔa wanɛ mɛ koc ciɛ wɛy in lɛl kɛ ŋɔa cäŋ thɔŋ mi wɛy in lɛl kɛ ŋɔa wanɛ mɛ ɛ wɛy mi gol. Ɛ wɛy in te kɔn thi̱n. Ɛn jɛ nɔ. La ɣöö temɛ mɛn an ci tuɔɔk mɛn cä nɛn. Thilɛ jɛ kä yɛ yɛn wuni kä mɛn ciɛ woc bä la̱r. Ko mɛn woc jɛ riɛk in ci kɛ wayɛ ben ka̱m kɔn. Riɛk in ci kɛ wayɛ ben ka̱m kɔn cäŋ nuɔ̱ɔ̱rä ciek. Mi tɛkɛ mi cɛ no̱ŋ cie manɛ la ŋuan la di̱ni jealous kä wut. Ɛ tämɛ ti kɔn ci kɛ wayɛ kɛ bɛ la ruanɛ cɛ rɛ mi ci ciek ɛ no̱ŋ cie manɛ kɛ ɣöö kɛn mi tɛkɛ mi wecdun wi̱n mi muɔc kɛ yio̱w kɛ gaat bi wut bɛ gua̱a̱r la gua̱a̱r dɛ bɛ päl. Bɛ gui̱ni ɛn ɔmɔ di̱ni jɛn ɛ kɛ ɣöö tɛt ɛ ciek ɛ jɛn ɛnan ɛ däk kɔn. Kiriɛ nɛn kä ji̱n ciek bä puɔ̱nydu. Mi kin yɛ liŋ ɛ ɣöö kɛn yio̱w tɔ̱ kɛ tɔ̱ ca ŋut tɔ̱ kɛ kui̱du ɛ ɣöö kɛ yio̱w ku ji̱n ciek yɛn ɛ cɔwdu kɛ ɣöö kɛ gaatkun yɛn da̱a̱r ɛ kɛɛl ŋut ɛ bä ɛn duer. Ɛ duundu ji̱n ciek duer tɛɛk kä kɔn kɛ ɣöö ci gua̱a̱rdu ciɛ päl kɛ ɣöö gui̱ni ɛmɔ ci ben baaŋ thɔŋ mi mɛ ca luɔ̱c yɛn da̱a̱r ɛ diaal ɛ kɛ ɣöö ciɛ ji̱n ciek lua̱k ɛmɔ. Kärɔa ɛn jɛn ɛ jɛn bi tɛɛr bɛ nööŋ bi gua̱a̱du bi päl ji̱n wut bi muthuli bi yu päl bi cu go̱r ɣöö bi ciaŋ bɛ cu tɛta̱a̱ bi ciaŋ bɛ rɔ ŋuet bi ta̱a̱ bɛ wä thuk. Kiriɛ nɛn ɛn jɛn nööŋ kɔn riɛk mɛ thilɛ mi dɔ̱diɛn. Thilɛ mi dɔ̱diɛn ɛ jɛn yɛr kɔn kɔn i̱ ti raar. Liŋɛ ɛ jɛn, liŋɛ ɛ jɛn yɛr kɔn kɔn i̱ ti raar ko ɛ mi te thi̱n ciɛ mi bä bɛ tuɔɔk raar bä ko jɛn ɛ kualɛ yiëthni cär. Ɛ wur ëëdan ko no̱o̱ŋ jɛ ɛn ciek ciɛ manɛ jɛn i̱. A no̱o̱ŋ cär. La ɣöö jɛn i̱ cär mi jɛn bo̱o̱th ɣɔ̱kɔ liŋ wutdɛ kä ca liŋ nɛy ti kɔ̱kiɛn mi cär, hey, cär ciɛ maar jɛn nɔ. Cɛ kɛ bo̱o̱th ɣɔ̱kɔ. Wakɛ wak ni jɛ lenyɛ wä kɛ lul gɔy. Tɛ di kɛ cär ma mɛ yi kɛy ni wut cuɛ yiath ni jɛ. Ɛn jɛn cär kɛn ɛmɛ ɣöö ti tɔɔr ya ŋun ɛ kumɛ. Ɛ kɛn jakɛ wuni kä nyuɔ̱n. Tin jakɛ raan kä bɛ gua̱a̱r ɛ bɛ päl wun cikɛ wuni diaal wuni tin ca nɔmɔ ca lath wi̱i̱diɛn. Ɛn jɛ nɔ kä cikɛ män diaal bä män ca nɔmɔ ka̱n ɛ ci raan wi̱i̱ ɔ yio̱w ti ca nöŋ la yio̱w gan ni kɛ nyin kɛ kärɔadɛ. Cikɛ nyin kɛ kärɔa kä dee kula nyin kɛ kärɔadɛ kä gaat cikɛ lɛ daap jɛn kärɔa daap kɛ kɛn ŋɛn cɔwdɛ. Ɛn kuɛl, ɛn kuɛl liŋ tut juɔt ciɛn. Ala ɣöö nɛnɛ gua̱a̱th tɔɔr ɛmɔ jɛn puɔ̱ny in yär kɔn kɔn diaal ni da̱a̱r rɛw tin ca capɛ mi cäp di ci riɛr wi̱i̱ kɛn ɛmɛ. Ɛ kɛn ji̱ dueeri kɛn da̱a̱r rɛw ciek kɛn cɔwdɛ kɛ kɔn ji̱ dueeri kɔn ji̱ kɛ. You know. Ɛ jɛn gua̱a̱th bä puɔ̱nydɛ ba la̱th thi̱n ɛn ɛmɔ ca wi̱i̱ nɔ. Ɛmɛ tuɔɔk, ɛmɛ tuɔɔk ɛ jɛn ɛmɔ cɛ ɣöö cal benefit ciɛn. Kɛ nyin ci always. Kɛ ɣöö ciek ɛ jɛn ŋäc ɣöö thil ɣöö kuän, ɛ jɛn ŋäc ɣöö thil gat cak, ɛ jɛn ŋäc ɣöö kɛn nyin diaal ti tuɔɔk cäŋ. Ɛ kɛn ŋäc jɛ mɔ ciɛn. Dee ciɛ luäk kä yɛ kɛ ɣöö kɛ tɔt ŋuɔ̱n kɛ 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 ɣöö kua thaat ni yɛ kɛ ɣöö bia gaat rɔm. Ciɛn. Kä dee ni kuec kɛ jɛ ba ŋa̱cni ɣöö mi ŋuɔ̱n kɛ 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 nyin gan. I̱ kɛ nyin kɔn kɔn diaal ci dee nyin kɔn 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 diaal. Kɛ nyin cieŋ. Kɛ liŋ kɛ liŋ wä gulɛ gulɛ gul ti kɛ nɛy den kɔn ti kɛ 20% but 80%. Ɛ kɛn in ɛ jɛn in däŋ cieŋ na mɔ 20% mi liŋ kɛ kɛ liŋ wä. You are right person. Ɛlɔŋ ɛ kuc ciɛn nɔmɔ däk ɛ na yɛn. Däk ɛ na kɛl mi di̱t mi däk ɛ na kä nɔmɔ ciɛ thiec kɔŋ kä wuni. Ɛ jɛn ɛ yiër kɔn ciɛ kɛl mi di̱t ɛ jɛn the first one ɛ yiër ŋuan ɛ diaal. Ɛ tämɛ mi ci yio̱w mi te yio̱w mi ci yio̱w ti kuth an dhiec cɛ wä ka̱c raan nämɛ cɛ ni. Kä tɛ mi ca wä ca tɛ nya wä la dee lät kɛ. Ɛn kä tɔrɔ kä ji̱ run. Ma ŋäc yɛn gat ti thilɛ cak tämɛnɛ tämɛnɛ ŋäc kɛ ji̱n ciɛ riɛk ɛnɔ. But ɛ riɛk ɛ riɛk ɛ di̱t ɛ kuc. Ba riɛk kä di̱t kä riɛk kä kɔn ni kɔ kɛ ram kui̱ duɔr kui̱ ciaŋ. Bɛ wä rɛw ni ti jaŋ go mɛn dɔ̱diɛn jɛn. A nyɔk ma thi̱n bikɛ wi̱nyɔ no̱o̱n kɛl no̱o̱n ni kɛ kɛl. Ala ɣöö mɛ rɛw kä duɔ̱ɔ̱r jɛn ɛ mɛ rɛw känɛ mɛ mɛn tin ya̱r kɛ kɔn kɔn ɛ ti. Ɛ ta̱a̱ timetable kä kɔn wanɛ mɛ kɛ ɣöö ta̱a̱ mɛ tekɛ na rɛy wec mɛ thilɛ jɛ ro̱l nath. Kɛ ro̱l nath ciek thädɛ kä yiɛc piny kä lɛl ɛŋu kä lɛl ɛŋu. Ɛ ti diaal tɔ yieth ɛ gandɛ diaal kä yieth rɛy duël ɛ kɛ nyin ciek kɛn diaal. Wanɛ mɛ ci timetable cɛ kɔn bɛ ruɔl kä pul kɛɛl ɛ ɣöö bi ciek kɛn ɛ wut i̱ bikɛ wä lät kä ɣöö di. Tɛt da̱rɛ wee mëë ca kɛ pat i̱ bikɛ rɔ kulɛ pat. Ɛ thilɛ tɛt kɛl mi pat rɔ kɛ ɣöö lat wut ɛ puc mi lät ɛ kɛ kɛ ŋɔak diaal dee li̱w ni jɛn. Wi̱c ca rɛ wut kɛ ɣöö cɛ dee niɛn mi tɛt lät da̱ŋ diɔ̱k dee rɛ kul niɛn i̱di. Kä jɛn puɔ̱nydɛ dee te tam kɛ ji̱ di mi go̱o̱ri jɛ i̱ yɛn cɔwdu bä derɛ lɛ te tam, derɛ te tam i̱di ram mi te cuŋä lak dɛr. Inɔ dee li̱w ni jɛn timetable kä kɔn. Ken kɔn a ŋa̱c kɛ ɣöö ciɛ culture kä kɔn kä ci kɔn a luäŋ kɛ läth lät. Kɛ ɣöö kɔn a ji̱ mi ku kɔn te cië nan kuanɛ timetable kuanɛ la̱t la ɣöö nɛnɛ te kɔn kɛ gaat kɔn naŋ kɛ tha̱a̱ ri̱wdiɛn duel gɔrä. Ji̱n puɔ̱nydu ɣän kɔn a ji̱. Mi kuan kä naŋ duel gɔrä a kual lät kɛ ɣöö man ciek kɛ jɛn la di̱n la dee rɛy duel kɛ ɣöö kä kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛn jɛn ɔ. Dɔ̱ŋ dee cu lät kɛ wäär, ji̱n guut di̱t lät kɛ cäŋ däär. Cäŋ däär, yeah. Ɛ jɛn ɛ guɛy jɛ därɛ gua̱a̱r na kɔ ji̱. Kɛ ta̱a̱n tɛŋä kɛ ɣöö mi wa ben yɔw ɛn ciek bä ben yɛn ɛ mäth, bä duel ɛ clean, bä tɛmɛ bä thal, bä ŋun lɛl, bä kul ɛ loc tɔ̱ɔ̱c, bä kul tekɛ ta̱a̱ mi wek kɛ ŋä lät. Kä ji̱ mi wa lät kɛ cäŋ däär, kɛ wäär ca rɔ dee lor tɔ̱rɔ. Bɛ te ta̱a̱m bä gaat bä kɛ bɛ pick up. Yɔɔk kɛ run waŋ mi wi̱i̱ wä ker bikɛ naŋ duel kɔrɔ bi wä lätdu. Ɛn jɛ nɔ. Bä ben bä rɔɔdɛ bɛ moc kɛ tha̱a̱ŋ ti tɔt bä niɛn wa ker. Bä nyin kä ti lat bä kɛ dhil lat. Bä thaal bä piɛk kä fridge bä ŋut lɛl. Yɔɔk wek kɛ wä ben. Kɛ thiaŋ ci ben kɛ ji̱ kɛ ŋa̱a̱ duel gɔrä. Bi kɛ ben ja lat kɛ homework ni kɛn bikɛ pua̱a̱ bikɛ jakä. Mi̱thkɛ lat kɛ rot lat kɛ nyin kɛn bikɛ jiɔ. Kɛ te rɛydiɛn ti ci lɛm ti tekɛ 10 years old. Yɛ wi̱i̱ thom mi̱th yɔ lak tha̱a̱ŋdu lɛl mɛnɛ du lɛl mɛnɛ du gɔɔn lɛl ŋu. Bi̱i̱ni ku ti ci lith cu ram ni ku kä wäkä machine. Tɔ̱rɔ diaal. Ɛ jɛn gua̱a̱m pel kɔn thi̱n ɛ no̱o̱ŋ kɔn rual ɛn ɛmɔ. Kɛ ɣöö tɔ̱rɔ mi ci ciek yɛn wur kɛl bi lɔ teni jɛn on the phone. Ya kä politic kä South Sudan. Kä buɔt i̱ derɛ i̱ duel ci lɔcdɛ wä kä South Sudan lat i̱ lɔr wun mi ti jɛ bi ben cop thi̱n. Ji̱n bi la kuäär outside kä ci ji̱n kuäär i̱ duelu. Yeah, true. Tɔrɔ ɛ jɛn puɔ̱ny ɛn yier kɔn ɛn ŋa̱r kɔn ŋa̱r kɛ ɣöö ken kɔn te ro̱l liŋ liŋ liŋ. A bi kɔn ɛ luäŋ kɛ mi banɛ a dap a bi raan bi wur kɛn ciekdɛ a ba rɔɔdiɛn. Jakä puɔ̱ny kɛl mi läni lat kɛl kɛ ɣöö ɛn yio̱w ti wa nööŋ ɛn yio̱w ti wi̱i̱ nööŋ. Wäkɛ ni ɛn pul ɛ kɛl ɛ kɛ ɣöö jɛn bi̱i̱l ɛn kɛl ni pɛy duëël ni pɛy maay ni pɛy ŋukä ni luäk ji̱ dhɔaaran ni ko̱k gan wa̱a̱ri ni your school fees ni piny. Kɛ riɛn ɛn ɛ jɛn ta̱a̱ nan ɛ go̱r kɔn ɛ bat kä kɔn nuääri kiɛ kɔn junubin te te ro̱l ɛmɛ. Ken ɛ rɔɔdɛ luäŋ kɛ li̱eŋ yɛ kɔn nuääri kɛ ja̱a̱ŋ kɛ culture an thiek ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ja̱a̱ŋ kɛn nuääri kɛn kɛl ɔ. Ɛ jɛn kɛl ɔ, ɛ jɛn ɛ däŋ ciɛ kɔn ɛmɔ kɛ wut nuäärä bɛ lät. Bɛ go̱r wä wɛ pua̱a̱. Yɔ bɛ nyuur kä TV de lɛpɛ ni TV liŋ ɛ TV mi cɛ liŋ kä cɛ tal bun ɛ rit. Ca wä di ŋu ci tuɔɔk ca ŋu lar ɛ walɛ. Ja lan ŋɔn gaat ti kɔn ci man yɛn wä lät kɛn thiaŋ ɛmɔ. Riwdiɛn ɛ ka iPad ni. Bikɛ wä niɛn kɛ lɛt run jäny kɛ lät thil wä liŋ duel gɔrä bikɛ thil ram ruac. La tuɔ, la tuɔ min dee la la ti ciek kɛ tɔrɔ mi tekɛ kɛ kɔn wanɛ mɛ. La rolling lieth ni nɛ mɛ ci kɔn bi luäŋ kɛ noŋ. Kä ci kɔn bia nɛy di cum kä ji̱ ni kuɔ thil kɔn mi guur kɔn ɛ wi̱ni bɛ ba. Ɛ jɛn gua̱a̱ mɛ mi can rɔ na luäŋ kɛ jiääk kä thi̱n ɛ can ɛ gɔykiɛn ni la̱r ɛ yɛ can ɛ kɛ luäŋ kɛ noŋ. Derɛ gɔaa lɔ̱ŋ ni nan. Kiɛ derɛ gɔaa lɔ̱ŋ kɛ kɔn ɛ bi ciɛŋ mɛ te kɔn thi̱n ɛ. Ala ɣöö ɛ kɛ rɛw tin guɛyä ɛ jɛn duŋ kä ɣöö cäär. Mëë no̱o̱ŋ kɛ jɛ cie mani ɛn ciek. Cäär mi ca no̱o̱ŋ kiɛ mi tɔt mi no̱o̱ŋ wudɛ mi no̱o̱ŋ ciek kɛ cie mani ci lɔc wudɛ cɛ la tɛth cɛ cɛ go̱r bɛ lar. Liŋ ma ka liŋ ma ka liŋ ma ka liŋ a ɣöö nɛ diaal i̱ päär kɛ kanɛ mëë dan kanɛ ja̱a̱n understand. Yɛn a puc ɛ tämɛ canɛ muɔ̱ɔ̱ŋɛ. Ala wä kärɛ wä tɔ̱. Ɛ kärɛ wä tɔ̱ kɛn ɛ puɔ̱nydɛ a kuath thu. Ma ɣän bä bä yɛ cu jiö bä biaŋ a päl bi tha̱a̱ŋ a bikɛ ben mi tɛn nɛy ti go̱rkɛ ben nhial tha̱a̱rɛ yɛ wä. Kä bä wä puri yɔ bakä. Mi luni ɣöö nɛnɛ ɛn täämɛ. Ɛ kɛn puɔ̱nyni ti cä guiy guiy ni ɣöö nɛnɛ kɔn. Ken kɔn timetable an na dee cieŋ kɔ la ciaŋ rol mɛ ken kɔn luɔ̱ŋ ka dap mɛ mi ci wut kɛn ciek ca rɔ nyiec kɛ wä bikɛ timetable in bikɛn a pa̱a̱r bɛ pa̱a̱r ci ciek la dee yɛ kärɔa. Bi ŋɔ̱a̱ŋ bɛ yub ben kɛ ɣöö ŋɔ̱a̱ŋ mi ci ŋɔ̱a̱ŋ jɛn la ni ɣöö bi raan ruac juaŋ juaŋ. Bi nhök bɛ rɔɔdɛ kual raar bɛ jiɛn kɛ ɣöö mi ruac na juaŋ juaŋ cäŋ ma thilɛ ɣöö mal mal lɛ te kui̱n diɛn. Kä juaŋ juaŋ no̱o̱ŋ ɣöö mi ci cuuc. Bi bi lät bi jay ni ɣöö bi wä cleaning bi thaal bi te di kin yet ka lɛl kä gui yɛ mi te mi cɛ ben cäŋ ŋuan yɛn derɛ kɛlɛ jiö nyiŋ lɛl ɛmɛ lɛl ɛmɛ. Tɛ mi derɛ lɛl bɛ derɛ tetɛ mat thi̱n kɛ ɣöö nɛnɛ jɛ wec wanɛ mɛ lät wuni kɛ män kiɛn kɛɛl thi̱n. Mi tɛkɛ mi kui̱cɛ luäŋ yɛ li̱eŋ ji̱ ciɛ. Nya guɔr yɛn a ti ja̱ŋ gɔy ner kɛ yɛ Aluɛl Cɔl, Aluɛl Cɔl ner yɛ lɔŋ. Okay. Ɛn jɛ ner Aluɛl. Ner kɛ jɛ bä. Ner kɛ ji̱ cuɛ. So min dee min dee thuk ɛ nyin kɔn kɔn diaal ɛn tämɛ ruac ni thi̱nɛ. We are the change of our community. Ban na gua̱cni. Banɛ rɔ nyɔk rum. Bi dam mi ŋäc ŋɔa bɛ rɔ moc rɛy kä tɔ lɛr kɛ tɔ. Ɛ dɔ̱ŋ cɛ bä lɛ wä kä tiaŋ ɛ ci wä ni wal ciɛnɛ. Kɛ wä ɛ wal yiŋ ruac inɔŋ ɛ ka̱n kä ti lanɛ ti. Bi raan rɔ moc ti lo̱k kɛ ti nhɔkɛ. Ɛn kɛɛl ɛ cɛ wä naŋ ɔ bɛ gɔaa kɛ jɛ ciɛnɛ. Kɛ wä kɛ generation bi wä kɛ wä ni jɛ wä cɛ bä lɛ ciɛ kɔn. A kɔ kuɛɛr piny na a kuɛɛr piny kɛ wä nɛnɛ. Kɔn nɛy ti luɔri ti te ro̱o̱l ɛmɛ. Mi lotdɛ rɔɔdɛ kuanɛ wee mi ŋi̱i̱cnɛ rɔ koc duɔ̱ɔ̱r cɛ la too much kɛ kɔn mi jɛn nɛ yɛr cieŋ kɔn. Lɛnɛ lɛ wee mi ŋi̱i̱cnɛ rɔ kɛ ɣöö nɛnɛ banɛ ta̱a̱ mɔ banɛ naŋ. Ɛn jɛn ɔ.